A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa yanbaghi an tu'azza lahu ba'dal firaghi minal maktubi, ay yal'aba la'iban jamilan yastasrihu ilaihi min ta'bil adabi bihaitsu la yata'abba fil la'bi. Fa in mana'as sabi minal la'ibi wa irhaqihi ila ta'limi daiman rubbama yamitu qalbahu wa yabtulu zukaihi wa yanghassul aisha alaihi hatta yatlubal hilata fil khalasi minhu ra'san. Artinya, sepatutnya bagi ayah dan bunda nyang mantong masalah didikan, didikan aneuk miet, biar lebih tepat sasaran. Nah, bék sampai aneuk geutanyoe gagal dalam perjalanan. Jadi, pelajaran yang selanjutnya, sepatutnya bagi bapak, bagi ibu itu bahwa memberi izin ianya bapak akan kanak-kanaknya itu kemudian daripada selesai dia daripada mengaji Al-Quran. Setelah belajar bahwa bermain-main ia akan permainan yang kebajikan, supaya bersenang-senang kepadanya hatinya daripada kesusahan adab yang pada maktub itu, yakni supaya bersuka-suka ia daripada kesusahan pada tempat mengaji Quran, dengan sekira-kira tiada susah ia di dalam permainannya itu. Maka jikalau ditegahkan akan kanak-kanak itu daripada bermain-main dan dilazimkan kepadanya mengajar akan dia adab mengaji Quran dan lainnya selama-lamanya, niscaya jadi mati hatinya dan jadi batal cerdiknya itu, dan lagi menyusahkan akan kehidupannya atasnya, hingga menuntut ia akan hilah di dalam berlepas daripadanya sekali-kali. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, "Wa yanbaghi ay yu'allima ta'ata waladaihi wa muallimihi wa walidaihi, walidaihi wa muallimihi wa muaddibihi. Wa kullu man huwa akbar sinnan minhu min qaribin wa ajnabi, wa ay yanzura ilaihim bi ainil jalalah wa ta'zim, wa ay yatrukal la'iba baina aidihim." Jadi, kesimpulan, tanyoe wali, baik ayah ataupun ureuëng syik, mak aneuk miet, ataupun ureuëng nyang jaga aneuk miet, abang ih, ataupun keluarga, biar lebih selamat, lebih tepat sasaran dalam agama, geularang geutanyoe ureuëng syik tapaksa aneuk belajar 24 jam. Hanjeuet. Jadi, salah meunyoe tadidik aneuk, tapaksa aneuk nyan jimeurunoe 24 jeuem. Nyang na watée bagi jih, cuman watée istirahat. Hana sempat aneuk miet bermain-main, hana sempat jih dipeulalée droe, hana tabi watée. Nyoe salah. Dan keusalahan nyan beutôi teujadi dalam pergerakan pertumbuhan aneuk miet, sehingga aneuk miet meunyo tapaksa terus-menerus belajar dan belajar kon kapasitas droe. Óh watée rayeuk nyan kon carông bangai. Artinya, dia tidak bisa bergaul dengan para sahabat-sahabatnya, dia tidak bisa menjalani kehidupan yang normal setelah dia menjadi orang yang dewasa. Nyan takalon teuk lé geutanyoe, untuk meungon ngon ureuëng nyan rupa jih hana mangat. Mita ngon lam donya nyoe hana hék, tapi mempertahankan sahabat yang kana menjadi sahabat itu yang susah. Karena na masa manusia dalam dunia nyoe, siapa pun yang na dalam dunia, jenuh, penat, hana selalu bergembira. Nyan bék lé tapeugah aneuk miet, tanyoe ureuëng syik lagée nyan. Kana tanyoe watée nyang meujanjian hai tapeugah haba ngon ureuëng, jenuh, teuteungoh jenuh. Nyan jenuh nyan di saat terus-menerus dalam masalah. Di saat sama-sama dalam masalah, sama-sama dalam kejenuhan, ujungnya timbul ketidaknyamanan. Apalagi aneuk miet. Takalon treuk keujadian uroe nyoe, ada tempat-tempat pendidikan yang memang neufokuskan hanya untuk belajar, tidak ada main-main. Nyan ramé aneuk miet gagal. Gagal daripada memfungsikan ilmu yang ada. Tujuan belajar, tujuan tapeurunoe supaya leubeh mudah di meu-udeb. Teutapi watée jih ka rayeuk singoh, kon udeb nyang mudah bak direumpok, teutapi jih susah. Susah berkomunikasi dengan ureuëng, hana jitu'oh jih ureuëng laén, hana jitu'oh peunani bergaul dengan rakan yang seusia dengan jih. Ujong-ujong jih, jih menjadi pemurung. Iji na hana imeu'en keudroe di rumoh, ataupun imeu'en jih bak teumpat nyang memang teumpat nyan untuk dipeuglah beuban. Man nyang beutôi pakriban, tanyoe ureuëng syik harus tabagi watée. Keupada aneuk miet, na watée istirahat, na watée belajar, na watée rehat. Teutapi nyang taarahkan lé geutanyoe, peurmainan jih nyan beuseuhat. Peurmainan nyang jih peubuet nyan beuna nilai keubajikan, barangkapeue jih. Nyan untuk menjawab tantangan zaman nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, bék óh watée aneuk miet ka hék di beulajar, geutanyoe tabi watée untuk meu'en, nyang meu'en nyan jeuet keu salah, bahkan dia bertentangan nyang dia buat mainan dengan pengajian ataupun dengan pelajaran yang jih dapatkan. Nyang ka hék imeurunoe, iwoe rumoh sikula, iwoe jak beuet, tabeudôh tanyoe ureuëng syik tajok HP, beu raya paki. Kecuali memang dalam HP nyan na ileumé pendidikan nyang meusambong deungon droe beuet. Taroklah permainan nyang galak aneuk miet. Oh, keu tajok sesuatu nyang jih jeuet jiteumuléh. Ha, lagée bak tika, meu'en sabe-sabe pih han jeuet. Na watée teugas, na watée tameuduek-duek ngon aneuk nyan tameukhém-khém, na watée tajak peumeu'en. Meunyoe hana salah treuk. Ha, meunyoe teukeudi brat that geudoktrin tanyoe untuk belajar, hana watée untuk jak meu'en, nyoe 'oh teuka rayeuk dan treuk, kana lagée ureuëng peugah, hana ka rumpok meu'en timaya, oke. Ha, dan nyan nyoe. Ilôn hana kupeugah gob droe ku. Nyan meunyoe kungieng ureuëng peuék layang, tang teungoh ku peuék lom. Karena pakon hana meureumpok peuék. Tanyoe sibuk ngon rabe-rabe kubeue sabe-sabe. Lheueh woe sikula keureuja, hanjeuet keu peurmainan nyang na teubeubani geudhôt, kon geudhôt keu peue laén, memang hana pat geuharab bak nyang laén mungken. Watée nyan teumayak-mayak teuh. Teungoh tameu'en siat ka geujak seutôt. Ha, meunyoe teukeudi lôn, lôn kalon aneuk miet nyoe meu'en prang, hai mungken watée nyan hana budé model nyan, bagian budé aneuk budé trieng teuh. Ha, kadang lôn lakée siat, kabi siat kutimbak. Ha, óh lheueh nyan na takalon aneuk miet nyoe meu'en moto remot. Ka rhoh talakée siat. Nyan pun na ni permainan yang tertunda. Hana tareumpok nikmati lé geutanyoe óh watée mantong manyak lam watée meu'en. Nyang fatal nyang geupeugah, dan nyoe nyang tareumpok lé geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe hana tapeusalah teumpat tahfidz. Bék salah tadeungoe. Ha, bék salah tamuphom. Jadi, di saat na arahan, jangan terlalu paksakan anak usia dini untuk fokus pada pelajaran pendidikan, mantong-mantong, sehingga lé geutanyoe lupa memberikan kesempatan dia untuk bermain. Sabab permainan dengan pendidikan aneuk miet nyoe harus tantun, harus seiring. Iji meu'en-meu'en nyan pelajaran nyan cit. Ha, tabloe sesuatu nyang jeuet keu leubeh cayée utak, ataupun tajok permainan nyang leubeh membantu jih untuk belajar. Keujadian uroe nyoe bak pendidikan-pendidikan nyang memang khusus, dijadikan teumpat pendidikan, meurunoe tok-tok. Meuteuaphai beurangkapeue, peue keu aphai, aphai Quran, aphai nyoe, aphai jih, praktek nyoe, praktek jih, sabe-sabe jih nyoe dalam masa praktek. Nyan jeunoh. Sehingga hana sedikit kasus aneuk miet bunuh diri. Karena jih hana teumpat untuk dicurhat. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, nyoe gobnyan ureuëng perhatikan adab dan akhlak. Imam Al-Ghazali adalah seorang salah satu tokoh perubahan yang memang beliau memperhatikan daripada awal mula hingga selesai pendidikan. Ha, gobnyan leubeh geuteu'oh, tapeucaya mantong, kon profesor pangkat geuh, Hujjatul Islam. Ha, pangkat Imam Ghazali adalah Hujjatul Islam. Peue Hujjatul Islam? Beliau itu menjadi pedoman bagi keselamatan, menjadi pedoman bagi keselamatan ureuëng-ureuëng nyang dudoe lagée geutanyoe uroe nyoe. Tanyoe udeb-udeb teumantong, tapi rumus kehidupan hana bak geutanyoe. Geutanyoe nyoe ka icok teuh lé gob. Kiban makna icok igob, di saat geutanyoe pribadi tidak memiliki ide sesuatu, ide cemerlang, ide yang bisa geutanyoe jalankan, maka jangan salahkan orang lain di saat orang lain membuat program di ateueh kehidupan geutanyoe. Udeb-udeb tanyoe, abéh-abéh péng geutanyoe, tapi tanyoe hana tathèe, udeb tanyoe ka ikontrol lé gob. Nyoe sedang terjadi. Maka, bék salah lé geutanyoe tajok program keu aneuk teuh. Ka salah geutanyoe jameun, bék lé salah aneuk geutanyoe. Ureuëng lam donya nyoe, meunyoe hana program droe, ipeujak program gob dalam keuhidupan geutanyoe, ipeujalan ata gob. Hasil keu gob, nyang rugoe geutanyoe, nyang laba keu gob, dan nyoe keuhidupan lawét nyoe. Ha, kapitalis. Ha, jadi terus terjajah. Puas teuh hana. Sabab hana ata droe teuh. Artinya, di saat hana ide droe teuh, ipeuleumah ide gob, laén pih tanyoe tan. Maka tanpa sadar, geutanyoe uroe nyoe sedang menyukseskan kehidupan orang lain. Kehidupan droe terpuruk aju-aju. Nyang paleng sakét, andai kata tapeusukses udeb gob na manfaat keu udeb geutanyoe donya dan akhirat, nyan amal. Bék salah tadeungoe lom eunteuk, bék tantang han jeuet bantu gob. Ha, nyan meusalah tamuphom nyang ka reuloh aju-aju. Ha, hai peue reuloh sang ka han jeuet tabantu ureuëng laén, ka hana beumasyarakat, ka nyoe ka jih. Keujadian nyang seuhingga timbul kritikan bak hafiet-hafiet nyoe, bak teumpat-teumpat nyang diajari cuman tahfiet 24 jeuem. Jadi aneuk miet iteubiet inan karu ngon ureuëng syik. Karu ngon keuluwarga. Pakon geupeugah lé Imam Al-Ghazali, kalau seandainya terus-menerus geutanyoe paksakan aneuk untuk belajar dan dia itu tidak kita berikan kesempatan untuk bermain, yang dapat membawa irahah, ketenangan, yastasrihu, yastarihu, yang dapat membawai kepada istirahat daripada kejenuhan adab, dengan sekira-kira tidak bermain ia pada satu permainan. Maka jika menegah anak-anak daripada bermain dan kita paksakan dia hanya untuk belajar semata-mata, terus-menerus dalam belajar, terkadang-kadang matilah hatinya, hilanglah kepandaiannya, buntulah kehidupannya, sehingga nanti pada suatu ketika dia akan mencari cara tersendiri yang kita takuti, dia akan berpaling daripada ilmu yang telah ada. Nyoe kehidupan lam kota-kota. Kehidupan di kota-kota besar, ureuëng hana meureumpok pike keu kehidupan ureuëng laén, maséng-maséng pike keu kehidupan droe. Ha, nyang salah meunangani aneuk, ujong-ujong jih aneuk dalam pendidikan 24 jeuem, tapi jih hana pernah tamé jih untuk berhadapan. Berhadapan jih hana pernah tahadapkan dengan masalah umat. Hana pernah jih tahadapkan dengan kehidupan bermuasyarah, bermuamalah yang benar, yang sesuai dengan tatanan Islam. Akhirnya, dia akan mencari jalan tersendiri menyenangkan pribadi. Jak bak diskotek, jak bak diskotik, jak bak karaoke, pakon jenuh. Pakon udeb karaoke, pakon udeb batée, ya. Artinya udeb permainan-permainan walaupun kon ngon judi, karena jenuh. 24 jeuem nyan sabe-sabe maté utak. Meunyoe aneuk miet maté até. Bak taseumiké lé geutanyoe jih tapeucarông tabi iéleumé sabe-sabe, rupanya hana ireumpok duek. Iji baru berfungsi iéleumé nyang taajari kepada aneuk miet, beri kesempatan dia untuk belajar. Maka jih óh watée dibelajar, ata nyang ka lheueh belajar nyan, si ata ka meureukam lam ulée, meunyoe tapaksa aju-aju gadôh nyang kana. Tacok keuseumpatan bacut tabi hak keu jih untuk maén. Woe keu imaén sie lah, imaén bola lah, imaén raket ilah, imanoe lah pat nyang mungken. Ilôn seucara pribadi, lôn lakée dukungan sagai bak ureuëng droeneuh. Taneuk ciptakan inoe bak geutanyoe ubé mampu teuh, mampu that han, sempurna that han, kareuna droe tanyoe dalam keukurangan. Memang teugeungieng lé ureuëng tantang tabah-bah péng. Tajak mutang sagoe nyoe, mutang sagoe jih, utang nyang kana laén ka tatamah. Peue masalah, hana sapeue pih. Hai nyang na masalah utang beuban teuh. Tajak peugöt kulam reunang kawan nyoe. Pakon? Itreun beuet jih hék. Ateueh balée ka geuilanya lé gurée geuyue mafai. Tapeuhabéh péng untuk tajak bloe raket. Siuroe lhée krek raket peutah. Bloe silé lom. Sabab iji iéleumé nyang ireumpok bunoe ateueh balée, di saat jih dimeugrôp-grôp seunang, nyoe tanyoe teureukam. Nyang meureukam bak utak ai. Karena olahraga itu ataupun permainan nyang jeuet keu seunang droe beuh, bék tapaksa bak seunang geutanyoe. Tajok permainan keu jih ngat galak tontonan geutanyoe, sedangkan jih han galak ai. Nyoe beda. Beda keujadian. Cuman geutam geutanyoe bék tabi peukeurjaan, bék tabi keuseumpatan jih untuk bermain nyang berpermainan jih menentang dengan syariat. Nyoe jeuet, walaupun jih hana dosa ai mantong maya, tapi jeuet keupada adat dan tabiat nyang tak baik. Keujadian nyang teujadi bak pendidikan-pendidikan nyang dipaksakan untuk terus-menerus belajar. Tangieng. Ma cakap tapeugah nyoe kon bék salah deungon teuh. Sabab nyoe ka sering that teujadi di politisir, haba. Sehingga timbul debatan nyang hana, peue nan ni, nyang hana ujong. Bak tahfidz, watée tatamong-tamong bak dayah tahfidz trok bak tingkat han ipeurumpok aneuk miet ngon ureuëng syik ladôm. Dijauhkan aneuk miet dengan kehidupan orang tua, dengan keluarga. Pakon? Bék mengganggu pelajaran, ipeugah. Bék mengganggu hafalan. Nyan idoktrin, ijok, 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 terus-menerus, terus-menerus. Jadi aneuk miet jenuh hana jenuh ngon ata droe. Hai dong peuubat pih droe. Ka lheueh hafai bandum, meunyo hana patéh na aneuk miet tanyoe na. Aneuk miet pindahan daripada tempat-tempat barokon, tempat laén. Ha, nyang ijak keunoe, hai barokon, ijih tangian ni. Mantong na ayah, mantong na mak, mantong na biaya. Tiba-tiba, keuheundak Allah Taala laén. Hai peue keuheundak Allah Taala laén, ijih nyang dibayang, ireumpok tamat dalam belajar, na ureuëng syik, dudoe keuputusan Allah Taala meuninggai ureuëng syik. Nyoe na padum-padum droe aneuk miet geutanyoe inoe nyang taci cuba peuseulamat ubé mungken, ubé até tapeuseulamat. Seubahagian daripada mereka tahfidz. Iafai Quran na nyang ka 28 juh, na nyang ka 25 juh, nyan taiafai keudroe barokon bak teumpat droe. Trok keunoe, óh watée trok keunoe bak geutanyoe, bék ilée tapeugah kitab Arab, kitab Jawoe hanjeuet. Ureuëng kareh? Salah sidroe, ha, meunyo hana salah lôn aneuk miet Medan. Bahasa Aceh gohlom jeuet. Nyang pakai-pakai kacamata. Uroe nyoe lôn bi tugaih ngat lalée. Lôn yue peurunoe bahasa Arab keu aneuk miet laén nyang éh inoe bak agam nyoe. Watée beungoh, droe keuh peurunoe bahasa Arab keu adoe keuh. Nyang peureulée lôn bantu, lapor bak lôn. Sehingga lôn ikuti, hana péng tajak mita, hana péng tajak mutang, ilakée peugét mading. Hai majalah dinding, ka tajak lem nyan nyang pa. Ka cét, ka abéh cét dum. Ha, na abéh péng ka inan nyang sagoe nyan bak cét nyan mantong lhée ka 3 juta, kungieng keureutah meutikrek kulét tipék. Ha, kalau kupeugah nyoe meuhana keureutah inan bak bintéh nyan kah kutipék. Nyoe kayém laén teumuléh. Ijih na ambisi ni. Nyoe uroe nyoe teuka trok keunoe bak geutanyoe kai kalon ka laén suasana. Ha, kai lahat-lahat putra na ni lahat tiplek nyang pa bak kayée, kai lahat-lahat ju hom inan aneuk buah si hom. Buah droe hom kai lahat ju hom lé tho baca hom inan. Ha, pokok jih asai kana ilée. Nyang tujuan tapeugét nyoe tapeugét jih supaya jih nyoe tabah. Nyan hana mawöe engku. Mana ti keukalon lé ureuëng meuteue dari jiôh, ureuëng hana geujak keunoe, hana geuteumayang, geucok ju keusimpulan keudroe geuh, kadang salah peunilaian. Ha, tapeugah kulam nyoe, tapeugah kulam jih, ya peugah umpung-umpung cicém pun, di tabé peue nan sadub ngon tabloe breueh keu ureuëng. Berarti dia tapeurarha ureuëng, tapeurarha cicém dah. Leubeh péng kon. Hana ngieng até iklik nampak beuseungab. Até jeunuh jih hana iteuho jak kareuna bosan, maka jih beuna permainan. Watée ka bosan hana galak ilée bak meunan keudeh, tayue mulang teuk lom. Keujadian bak dayah-dayah tahfidz nyoe, ipaksa aneuk miet beutahfidz, hanjeuet meureumpok ngon po nyoe, hanjeuet meureumpok ngon po jih. Adak bak geutanyoe hana tabi meureumpok 24 jeuem deh. Adak bak teumpat-teumpat peundidikan laén nyang lagée dayah tanyoe, dayah gurée-gurée tanyoe, dayah rayeuk-rayeuk nyan hana meureumpok 24 jeuem deh. Teutapi di saat didoktrin ka lheueh diaphai, óh watée diaphai, ya peugah terjemahan bebas. Baca terjemahan bebas nyan jih mata ka teutôp, punyueng ka teutôp, nyang na tok hafalan nyan. Idoktrin tu. Iterjemah Al-Quran, terjemahan bebas. Lheueh terjemah, terjemahan bebas, kon ka muphom aneuk miet meunurot terjemahan bebas nyan. Itanyong, nyoe ét noe ka kahafai Quran bahkan ka tamat. Ét noe ka taboh makna lé geutanyoe dan lagée nyoe lah makna Quran nyang seubeunarnya. Nyang kubri buet jih, itu peue lagée peugah nyan. Ikheun dikrek bak ujong. Na meutuléh bak ayat teuh nyang geupeurintah khanduri maulid. Ka ci jaweueb bak ayat teuh nyang geupeurintah tanyoe untuk khanduri maulid. Na meutuléh? Hana. Berarti hana lam Quran kan? Hana. Man jeuet tapeubuet ateueh hana lam Quran? Han jeuet. Meunyo tapeubuet desya tapeuhan. Desya. Ubeut peue rayeuk desya? Rayeuk. Itarek ijôh hadis saboh. Berarti ureuëng peubuet desya rayeuk meunyo hana geutaubat pat geuduek lam nuraka. Berarti ureuëng nyang peuna-peuna maulud nyoe peue keusimpulan? Sabab hana lam Quran, tamong nuraka, iwoe inan, ilawan Jumaat. Wah, hana tateupeue deh. Óh lheueh nyan teungoh beungoh ipeugah peue laén lom. Ibaca ayat laén aphai, ramé-ramé yue aphai, yue aphai, iterjemah teuh, ipeugah terjemah, makna terjemahan bebas. Lagée nyang na bak terjemahan Al-Quran. Ha, na terjemahan bebas. Icok terjemahan bebas nyan. Nyoe terjemahan nyoe. Nyoe hana asbabun nuzul, hana sapeue nyang na makna, makna kalimat, Ibu. Dari bahasa Arab ipeugét keu bahasa Indonesia. Óh lheueh doktrin teubak ureuëng. Nyoe etno ka makna taboh, na geuyue jak bak, na geuyue beuet bak kubu. Na geuyue talikin manyét. Na geuyue com jaroe ureuëng. Na pulan. Na pulen. Na geuyue baca seulaweuet lagée seulaweuet nyang jibaca lé ureuëng laén. Allahumma shalli shalatan kamilatan. Peurintah seulaweuet na, na geupeugah seulaweuet nariyah geubaca lam tangieng. Nyang hana lam Quran nyan kon mandum, na kateupeue lé awak kah? Lôn teupeue, ureuëng peubuet i luwa Quran putra, desya peue hana? Desya, tamong nuraka peue hana? Tamong, aneuk miet meuyue teuh aju-aju. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, kalau seandainya kita paksakan dia untuk belajar cuman 24 jam belajar, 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 trok teungeut i ateueh Quran. Jaga teungeut isambong lom. Adak inoe geupeugah meurunoe Quran cit. Peue neukheun lé Imam Al-Ghazali? "Wa yanbaghi an tu'azzana lahu ba'dal firaghi minal maktubi ay yal'aba la'iban jamilan." Sepatutnya bagi bapak, bagi keluarga, bagi siapa saja pendidik, bahwa mengizinkan bagi kanak-kanak, kalau dia sudah selesai dalam belajarnya, bahwa memberi kesempatan untuk bermain apa pun boleh. Yang penting permainan itu menyelamatkan daripada pola pikir yang sehat. La'iban jamila, permainan yang gét. Artinya permainan yang tidak membawai kepada kelalaian. Bermain iya, tapi di situ harus ada nilai pendidikan. Lagée meu'en-meu'en tanyoe baroe jih teumayak-mayak, pakat meu'en syik. Pakat nyoe, pakat jih meu'en kandang. Nyan meu'en kandang nyan kon pura-pura, Teungku. Ah, nyan meu'en kandang nyan latihan, latihan sambot aneuk granat. Oh, tasambot aneuk kandang nyan, nyan keunong bak igoe, teuka buka bibi teuh. Tapi hana geupeugah bak geutanyoe nyan lé ureuëng jameun nyan lé geucungke beudôh drob. Na permainan olahraga jameun nyan ata geupeurunoe. Watée irhom aneuk granat lé kaphé beugeureumpok sambot. Sabab ié aneuk meutuwah nyan nyang hana rhot beubentur adak ka teusuet nyan han beureutoh. Ai peugah na ureuëng beureutoh aneuk granat lalu, pada tanya ba armén. Na tanya tapi gohlom. Pane na beureutoh aneuk granat lam kolor. Ha, kecuali mantuk undreuk. Mantuk ngon awak di dalam. Nya baru beureutoh. Nya hana mantuk, hana beureutoh. Jadi, nyang geupeugah bak geutanyoe nyoe ata nyang sebenarnya daripada takbil adab. Pakon geuyue bi watée kesempatan bermain, supaya dia tidak bosan dengan apa yang telah kita ajarkan. Meuhana nami beureuntang. Nyang irumpok nyang meu'en teungoh hai woe lé. Ujong-ujong jih, meunyoe teukeudi hana tabri keuseumpatan, dia itu akhirnya dia menuntut ketenangan jiwanya. Meulom-lom treuk. Meuteun aneuk miet keurija 24 jam keurija sabe-sabe. Tapeurunoe jih untuk keurija, untuk tamong péng, tamong péng, tamong péng, tamong péng, tamong péng, tamong péng, sabe-sabe nyan tapeugah. Nyan ujong-ujong jih teungoh jahat até ka rayeuk. Peugah barangkapeue jeuet, ijih akan dilampiaskan ata nyoe watée teungoh ka raya. Paih sagai, preh sagai pajan meureumpok ngon. Maka, mengajari itu, mengajari anak-anak adalah tuntutan, perintah agama. Karena nyan perintah Nabi, perintah Allah, perintah Rasulullah. Nyang neuyue peurunoe, ayyata'allama walidahu bima'rifatillah. Tugas keluarga, tugas ayah, tugas bunda, tugas wali, mengajari anak yang masih kecil supaya anak itu mengenal Allah, mengenal nabinya, mengenal syariat Nabi, mengenal syariat Allah dan syariat nabinya. Nyoe tugas geutanyoe. Maka setiap daripada punani permainan, permainan yang tajuk keu jih nyoe harus ada nilai dakwah. Harus ada nilai adab. Tajoklah watée keu jih, teutapi bék sampai salah ipeulaku. Meunyoe salah dipeulaku, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, kalau terus-menerus kita paksakan dia hanya untuk ta'allum daiman selama-lamanya, rubbama yamitu qalbahu. Yang ditakuti, matilah qalbuhu, matilah hatinya. Arti mati hati kan, hana galak ilée sapeue. Wa yabtulu dzaka'u, dan batallah kepandaiannya. Mandum ureuëng kan kreatif. Semua manusia yang dilahirkan ada diberikan kelebihan-kelebihan tertentu oleh Allah. Na geubri potensi lé Allah Taala. Artinya na geubri kelebihan. Na nyang kelebihan tangan, na nyang kelebihan lidah, na nyang kelebihan anggota dan lain sebagainya. Nyan tageujok lé Allah Taala, han saban neubri lé Allah. Maka tabrilah kesempatan kepada aneuëk-aneuëk tanyoe. Dalam belajar dia harus sempat bermain. Tetapi bék dijadikan waktu semuanya hanya untuk bermain. Nyan meunyoe keupingin jih seulamat. Ha. Berarti trok bak tingkat arahan dalam Islam. Berarti Islam nyoe beutôi-beutôi seulamat nyang peureulée taakui lé geutanyoe. Islam, agama Allah, agama Islam benar-benar sempurna. Demi untuk kesempurnaan Islam, Allah menyempurnakan kehidupan kepada makhluknya. Tidak pernah Allah melarang siapa saja yang telah hadir ke dunia. Silahkan engkau kerjakan apapun selama itu masih dalam tahap kebenaran. Nyang bék takheun adak reuloh pih aneuëk droe ku. Reuloh singoh. Adak anco pih keuluwarga droe ku, anco singoh. Ha. Nyan gara-gara salah. Salah watée manyak. Watée mantong ubeuet lé geutanyoe hana tapeurunoe nyang jeuet keu seulamat jih. Padahai dalam arahan Rasulullah, "Allimu auladakum," ajarilah anak-anakmu itu supaya dia tahu dengan masa depannya. Ajari anakmu bukan untuk kepentinganmu, tapi ajarilah mereka untuk kepentingan mereka di saat mereka dewasa. "Allimu auladakum li zamanihim ghaira zamanikum." Ha, "Allimu auladakum li zamanihim ghaira zamanikum." Pakon? "Li'annahum ya'isyu fi zamanihim ghaira zamanikum." Ajarilah anakmu untuk kehidupannya ke depan, untuk masa depannya, karena jangan engkau ajari untuk kehidupanmu. Dan alasannya kenapa? Dikarenakan dia akan hidup pada masanya, bukan pada masamu. Rayeuk aneuëk tanyoe, tanyoe ka meuninggai teuh. Meunyoe teukeudi lé ureuëng syik geupeurunoe aneuëk, geuyue ék beuet aneuëk, geupeurunoe aneuëk, geuajari aneuëk untuk keupeuntengan ureuëng syik, nyoe han beurhasil jih beuh. Ka seb tanyoe teungku rasa tanyan. Ha, mungkin salah. Ha, ureuëng jameun-jameun nyan, gobnyan pih ureuëng bék ilée tapeusalah brat-brat that pih, gobnyan pih kan salah, kan salah geusengaja. Kan sabe tapeugah hai peue, tanyoe bék tuwoe seujarah. Aceh ini adalah salah satu negara yang peperangannya hampir 400-an tahun. Sampai dengan hari ini, kita belum menikmati kemerdekaan yang sebenarnya. Artinya, daripada pihak mana saja belum bisa meluruskan, belum bisa memerdekakan rakyatnya dengan sebenar-benar merdeka. Kemerdekaan yang sebenarnya, baik bagi rakyat ataupun bagi pejabat, bagi siapa saja, yang dikatakan dengan merdeka yang hakiki adalah merdeka kamu daripada berbuat keji dalam agama Allah. Sedangkan uroe nyoe kon meunan. Kejadian yang terjadi lawét nyoe, le takalon udeb dalam dunia nyoe, tapeugah lé geutanyoe kehidupan yang merdeka, tetapi di mana-mana di depan geutanyoe bukan kemerdekaan yang didapati, tetapi kemaksiatan. Gohlom merdeka. Merdeka bak Belanda, merdeka bak Jepang, merdeka daripada penjajahan. Tetapi tanyoe lupa, masih ada musuh yang lebih kuat daripada Belanda. Masih ada musuh yang lebih kuat daripada Jepang. Dan bahkan itu musuh Allah Taala sebutkan dalam Al-Quran. Betul tu. Peue neupeugah dalam Al-Quran? "Inna syaitana aduwwul lakum." Aduwwal lakum. Sesungguhnya syaitan itu aduwwun lakum. Iblih adalah musuh yang nyata bagi geutanyoe. Aduwwum mubin. "Innan nafsa la amarata bisu." Dan nafsu amarah itu selalu memerintahkan, mengajak manusia untuk berbuat kejahatan. Amarah memerintah, dipaksa geutanyoe lé nafsu untuk terus bisa hadir dalam kejahatan. Iblis, nafsu, tidak pernah mengajari siapa saja, lebih-lebih yak peurunoe tanyoe manusia nyang hana barang. Iblis tidak mengajar kita dalam kebenaran. Iblis tidak pernah mengajari manusia untuk berbuat yang benar. Tetapi iblis selalu saja meyakinkan manusia, "Tenang, kamu itu pada pihak yang benar." Ipeumbong, ipeuujôb geutanyoe. Han dibi akui kebenaran nyang na bak ureuëng laén, nyang na beutôi tok geutanyoe. Nyan buet nafsu, nyan buet iblih. Merdeka yang sebenarnya, barô merdeka geutanyoe, barô merdeka aneuk keuturonan geutanyoe, generasi yang akan datang tetap dalam penjajahan yang tidak ada ujungnya. Bahkan iblis bersumpah di hadapan Allah, dia akan menjajah iman aneuk Adam sampai kalah dia di saat kematian. Meunyoe kalah watée maté hana seulamat iman, maka abadi di dalam neraka jahanam. Sapa nyan iblih? Kan keu nyoe tujuan geutanyoe. Tujuan tajak lam donya nyoe cit tateupeue hana treb. Itanyoe han sép watée tateungku lam donya nyoe untuk tameupaké. Meupaké ngon po nyoe, meupaké ngon po jih, meudawa ngon ureuëng nyoe, meudawa ngon ureuëng jih, han sép masa. Waktumu di dunia cuma sedikit. Tidak ada waktu untuk saling dengki, mencaci maki dan lain sebagainya, saling menyalahkan. Kesempatan yang sedikit pergunakan untuk berbuat yang lebih baik. Tok nyoe tanyoe nyang na umu. Dub na umu teuh, dub-dub nyang geubri lé Allah. Kan hana teuntée lé geutanyoe. Makanya dalam Al-Quran, óh watée ka trok umu 40 thon, Allah Taala menjelaskan tentang kehidupan makhluknya. Allah lebih tahu dengan usia manusia, karena Allah yang bi. Umu 40 thon peue keujadian. Nyan na lam Quran mandum. Meunyoe teukeudi han ék tahafai geutanyoe ayat nyan, uroe nyoe alhamdulillah, manfaatkan media pada yang benar. Teukeudi tacok HP lé geutanyoe kan hana salah lé geutanyoe, meusé tacok HP tatigon-tigon keudroe teuh tabuka Google. Dan bék tabeuet inan bak Google, nyang hana muphom bék tacok terjemahan bebas inan, tatanyong bak gurée-gurée nyang na i gampông. Nyang na sajan geutanyoe, hai nyang meunoe boh makna nyang kubri buet pakiban. Meunyoe teukeudi tatuléh peringatan Allah Taala tentang usia, nyan itu biet ju ayat nyang meudaleh dengan usia. Geutanyoe tacok tamanfaatkan ata nyang beuna, tamanfaatkan nyang beutôi, kan tajak beuet bak Google. Umu 50 thon kiban hi tanyoe lam donya. Umu 60 thon pakiban, Allah Taala menghilangkan sedikit demi sedikit. Trok bak tingkat geubicarakan, kalau usiamu sudah di atas 60 tahun, maka Allah Taala selalu saja memberikan rasa takut dalam hati tanyoe. Ureuëng na 60 thon watée, nyan igat nyan udeb geuh, kiban tapeugah. Ui kheun lé awai. Sensitif. Bék salah baréh untuk peugah nyoe, ya. Ha, sensitif. Seolah-olah geutanyoe sabe-sabe dalam kesalahan. Igob ikalon teuh geutanyoe, padahai igob kon deungon seutôt na kaméng. Alhamdulillah, nyoe teuh geutanyoe. Itu na kaméng inan saboh tumpôk, geutanyoe tadang-dang di sampéng kaméng ngieng kotrip. Padahai teungoh ngieng kaméng nyan hi kaméng jih. Nyoe bukon, ka tapike tanyoe ngieng teuh geutanyoe. Tanyoe na tukok saja dah, bukon trép-trép that ka nyoe kurhom ngon nyoe teuh. Padahai gob ya teuka kaméng. Nyan bak umu na 60 thon watée lagée nyan. Ah, watée ka beutôi-beutôi lé geutanyoe umu bak 70, keuneuk peugah lom. Kalau seandainya usiamu masih bertambah, Allah masih memberi kesempatan kamu hidup dalam usia yang lanjut, maka apa pun yang kita makan sudah tidak ada rasanya. Óh lheueh nyan até tanyoe ka geupeukosong, tanyoe ka hana pat lé, hana pat lé ngamat. Nyan sadarilah, wahai manusia, neupeugah lé Allah, sadari olehmu, wahai manusia, Allah sedang kepingin memisahkan kamu daripada permainan dunia. Geubri keuseumpatan udeb treb lé Allah dalam dunia hana meuninggai teuh, dan hana peue talakée nyang kon-kon. Hana peue tapeugah nyoe tapeugah jih. Bék geutanyoe ban ka lheueh tapeubuet desya, talawan peue-peue nyang na lom. Hana cocok nyan. Tajak kheun lé geutanyoe, hana yö ku ilôn keu peunjara, hana yö ku lam nuraka, nyoe gohlom trok polisi. Ha, tangieng teuga idrop muhan, até idrop klik. Ka lheueh tangieng ureueng manggé, ipat lam sel jih. Awak beuhe-beuhe tu. Beuhe-beuhe tungang. Ha, pengajian bak LP di Aceh Timu. Awak hana yö keu peunjara. Nuraka hana yö. Barô trok polisi ubé raya iklik. Emang trok lam nuraka, gohlom trok lam kubu. Mak peugah ilôn hana yö keu pulan ini itu dupnya. Galai peuduek gari. Teuka ipeuduek gari, keu meu'ah, Pak. Keupeue lom? Artinya, di saat geutanyoe takheun lagée meunan, Allah Taala geudeungoe peue geutanyoe. Tapeugah barang keupeue, ha? Tapi meunyoe hana geubri hidayah, hana geubri peutunyok lé Allah Taala, nyan masalah cit. Ai peue masalah? Geutanyoe membiarkan peringatan nyan meunan-meunan. Tapi beutaingat, Mu'ad, Yahya bin Mu'ad, tabi'in beliau, ureueng nyang udeb toe that mantong deungon masa Rasulullah, karena udeb bak masa sahabat, peue neupeugah lagée nyan? "Man a'rada 'anil mawa'id," siapa yang telah berani melawan, makna a'rid menentang. Siapa yang telah berani di antara kita, nyang geupeugah haba teuh nama umum. Siapa yang telah berani di antara kita melawan nasihat. Padahai ureueng bi nyang na, ureueng bi nasihat nyan karena sayang keu geutanyoe, geupeuingat karena sayang. Tetapi karena geutanyoe teungoh hana aman, maka jitalawan. Nah. Tacaci, tamaki, lagée geupeugah lam naseuhat lagu Teungku Husni, ya. Ha, na ureueng geujak peuduli geutanyoe, geujak tham geutanyoe, tabalah lé geutanyoe deungon cacian, makian, hinaan. Ha, sabab na watée tanyoe teungoh hana aman, maka na geuajari di geutanyoe, nasehati orang, perhatikan waktunya. Hanjeuet bi naseuhat keu ureueng, naseuhat khusus nyan hanjeuet bi galak-galak ureueng bi. Payah tanyong lé kalon kondisi, kalon keuadaan. Gata peugah beurukon cit. Tanaseuhat ureueng han tabi bloe buntut, pajan tanaseuhat, bék teungoh ipeutreun ripah. Nyan teungoh ipeutreun ripah, nyan itanyong bak, itanyong bak droe nungku na lumpo tiga ngon tiga tapeutreun. Nyan kan ka ipeuulo-ulo agama. Karena nyan teungoh dikuasai lé syaitan, nyoe nyang peureulée taingat. Kon gob mantong. Geutanyoe di saat sedang dikuasai oleh syaitan, kebaikan apapun kita tidak suka. Kebaikan apapun yang diberikan, yang dibicarakan oleh orang lain, geutanyoe tetap hana galak teubak tadeungoe. Nyan berarti teungoh meuiblih teuh. Meuputra tapeubuet, putra tapeubuet ata nyan. Watée na ureueng pugoe tanyoe, meusti teukeudi cuntoh i rumoh. Ha, geukheun lé ureueng i rumoh tanyoe, ataupun na ureueng tanyong bak geutanyoe, itanyong lé aneuk, itanyong lé keuluwarga teuh. Hai, kalian na seumayang, bék kaya urusan lôn, keunan na. Seumayang kah ju ilée, lôn kutujan seumayang keudroe ku, gohlom pungo ku. Nyan meutateupeue, bék jak peugah lé gob, hi ka pungo droe. Ha, nyan meunyoe meunan takheun ka pungo droe. Ha, na watée tanyoe pungo teuh. Pakon pungo? Gadôh pikeran normal. Nyan sedang dikuasai oleh syaitan. Peue sabab? Geutanyoe nyang teupat. Pakon geutanyoe ireumpok karu, ireumpok hana aman até, tiep-tiep na ureueng teumanyong ka lheueh ka seumayang, peue salah ureueng teumanyong nyan ilée? Sehingga tanyoe cecot teuk, hana aman teuk bacut. Na ureueng kheun bak geutanyoe, Ban lheueh taseumayang, ho neujak ka buet that, ka na meuratéb dua krek ngon na phala bacut. Bèk ka peurunoe lôn ikah, lôn na kucok hi tarikai keu kah. Peue tasalah keu ureueng nyoe, sehingga nyan bahasa tajaweueb. Nyan ketahuilah kita sedang bermasalah. Bermasalah geutanyoe nyan droe nyang teupat. Peue masalah sehingga jawaban itu yang kita keluarkan. Nyan bahasa nyang geutanyoe keluarkan. Pakon sampai lagèe nyan? Ya, ya, assalamualaikum. Ya. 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 Lôn jak, insya Allah lôn jak. Ya. Gèt, gèt. Jeuet ya, poh-poh 9 teungoh, insya Allah ka na lôn keunoe keudè. Nya, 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 ya, ya. Nya. Beutôi, beutôi, ya. Ya. Surat. Ya. Ya. Jeuet ayah yue preh inan dan singoh. Teungoh lôn teubiet dayah inan poh 8, insya Allah poh 9 ka na ulôn beutuwoe. Ya. Ya, ya. Jeuet. Gèt, gèt. Jeuet, gèt. Jeuet. Salam. Jadi neupeugah lé Yahya bin Mu'ad, di saat geutanyoe, putrana ni, hai tem siap jiwa teuh untuk tateurimong naseuhat, nyan bék hana siap nyan teuh. Pakon geutanyoe hana siap? Nyang peurtama, tanyoe tateupeue droe dalam salah. Perbanyakkan istighfar. Beutôi teukeudi tiba-tiba tanyoe roh tamarit. Na ureueng inaseuhat geutanyoe roh tamarit, narit nyang salah. Tameudoa bak Allah Taala beucepat geubri keusadaran, "Astaghfirullah, ya Allah. Pakon lôn, ya Allah, lôn lawan beurita nyang beunar." Padahai trok ureueng jak naseuhat geutanyoe nyan, trok ureueng jak peuingat geutanyoe nyan, kon ata taundang beuh, ata geumé lé Allah. Sebenarnya, kalau kita ingin belajar memperhatikan makna kedatangan kebaikan kepada geutanyoe, iji kebaikan hadir hana mesti melalui dengan pembicaraan. Kebaikan nyoe le makna jih, le luwah that kebaikan. Cuntoh, tanyoe na mie sampéng teuh, na mie rumoh, hai mie, mie ong. Iklik. Na reuncana di tanyoe pih hana dalam program nyoe, uroe nyoe taneuk bi bu mie bupah. Gohlom na ureueng target nyan, jak bloe eungkôt-eungkôt di keudè. Dia bloe eungkôt keudroe, bloe eungkôt saboh teupôh teuk leubeh. Keupeue keu mie, ka gohlom nyan nyang panen trok keunan akai teuh. Meukeudroe teujareueng tablawa. Bèk lé tapeugah keu mie, keudroe teujareueng. Tiba-tiba tanyoe trok rasa sayang, tacok bu beuôk, tacok putra nyang mungkin bacut, talawak-lawak, tajok keu mie. Itu kebaikan yang luar biasa. Nyan keuh nyan nyang neukheun deungon hidayah Allah. Hidayah murni nyan. Berbuat kebajikan tanpa ada perencanaan. Terkadang-kadang baik dengan tulisan ataupun dengan tontonan. Teungoh tajak bak jalan, na tangieng kamé meukumat, tapeuleueh. Kan hana itu nyang taniet, taseutôt kamé meukumat. Taneuk mita pahala ho keunan jak, padang-padang bak jaroe teuh. Peue na ngieng pat nyang na kaméng meukumat keuneuk peuglah mandum uroe nyoe geutuléh pahala. Kan gohlom na nyang meunan. Teungoh tajak, roh tadong, tangieng na kaméng meukumat, tapeuleueh. Teungoh tajak bak jalan, tangieng aneuk batée nyang rhot ateueh jalan aspal. Nyan meunyoe teukeudi meugiloe ngon ban honda, meunyoe kon rubah ureuëng jak ngon keureta, ka keujipeupeu aneuk batée keunong ureuëng laén, keunong kaca-kaca rumoh gob. Tameuteuleuah tadong. Tacok aneuk batée nyan tapeuduek u sampéng, tanpa ada rencana dari rumah. Ini namanya hidayah. Nah, meunan cit bak buet laén. Dah bak buet laén geutanyoe jiôh ngon buet maksiat. Geutanyoe reuncana nyoe taneuk jak keudeh nyoe sit desya, hai peue desya, tateupeue droe desya, nyoe takujak keunan nyoe desya droe. Ka tapeusiap bajée-bajée, ka lheueh tagosok bajée-bajée ngon paih, ka lheueh tagantoe token, ka tacét ié petu ka lagak. Beugroen lah. Tiba-tiba teungoh tajak nyan ka bocor honda ataupun ka na awak pakat jak laén dak, meuhana jadeh dak tapeubuet maksiat. Nyan Allah Taala geukirém ureuëng keu geutanyoe. Cok hamba lôn tapeuplong keudeh. Nyan mi peubuet nyan nan jih tamong nuraka. Mi Allah Taala sayang keu geutanyoe geupeuseulamat. Nyoe teungku nilai makna hidayah nyang hana deuh tangieng, sabab hidayah nyan puna ni hal nyang gaib nyan. Kebaikan yang tidak bisa dilihat dan tidak bisa direncanakan. Neupeugah treuk lé Yahya bin Mu'ad, di saat geutanyoe tidak mau menerima nasihat, berarti kita sedang melawan hakikat kebenaran. Meuputra balasan keu ureuëng nyang lawan nyan, keu geutanyoe nyang talawan keubeunaran nyan, nyang ka talawan naseuhat nyan. Naseuhat barang kapeue? Meusé tanyoe na api teuh, nyang haba api nyan keu dum ureuëng sajan teuh. Meuribée droe, hai ngon bak Facebook meutupai dan tu. Ha, na sidroe ngon, nyai jih status, tatathot. Ha, sudahkah anda salawat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cok uroe nyai tuléh, seupôt nyai tuléh, malam nyai tuléh, nyai tuléh, asai lewat, status jih, sabe-sabe tanyan, icah itu, cuma ngape tanyoe meutabroki itu. Ha, nyan teungku kon. Lewat nyan tanyoe geupakat meuseulaweuet. Hai teuh pane na tathèe lé, teungoh tamat api popo lé taseutôt, teungoh taseutôt pane na boh seudeukah dua boh. Hai manoe-noe, pat na kan lima uli. Ha, boh seudeukah. Ha, teungoh pajoh tiang manok bupah kah. Teungoh tanyoe nyoe lé, nyoe teungoh musim mulod, taseutôt-taseutôt ureueng, pat na mulod. Ha, na tatrép ka hawa teuboh item mesin. Ha, meuseu ka. Ha, tapi kan nyan meuteumé pula laén meurumpok. Nyan meunyoe ka lewat, deuh bak bacaan geutanyoe nyan, deuh bak tulisan peue kheun bak api tanyoe, nyan meunyoe ka trok baca sigoe rot. Ata geuintat nyan di Allah Taala. Kan tanpa reuncana geutanyoe taseutôt ata nyan. Itu kebaikan melalui tulisan. Neupeugah lé Yahya bin Mu'ad, kalau ada orang berani, siapa saja yang berani melawan nasihat agama. Takheun tanyoe ilôn meunyoe jih peugah hana, beujipeupah hana kupeutih. Padahai nyata nyan beutôi peugah. He. Ilôn meunyoe teukeudi meunyoe nyan, nyan hana kujak deungoe, teutakheun lé geutanyoe. He, nyan pakiban. Anta radin bin nar. Fa innahu radin bin nar. Orang itu telah ridha dengan neraka Allah. Berarti tanyoe siap talawan nasihat, beusiap dit. Nyan laba daripada lawan. Peue laba daripada lawan, meunyoe hana geubri taubatan nasuha lé Allah, Allah tidak memberikan kesempatan kepada kita untuk bertobat yang benar, meminta keampunan di sisi Allah karena kita telah melecehkan agama dan kebaikan yang ditawarkan oleh Allah. Hana tatujan geutanyoe pajan Allah Taala marah. Kalau Allah benar marah karena geutanyoe benci terhadap nasihat, persiapkan dirimu untuk berhadapan dengan neraka Allah. Iman mantong na, tetapi nilai hana lé. Peue nilai hana lé, meunyoe gét iman barangkapeue kebaikan nyang taterima. Barangkasoe jeuet peugah. Ha, peue keuh nyang peugah nyan ureueng inong teuh, peue nyang peugah nyan aneuk teuh, barangkasoe jeuet peugah. Ateueh nama itu kebenaran, bahkan lé geutanyoe tapeugah, hai. Terima kasih, beuh. Meuseu teukeudi tanyoe teungoh na sakét ulèe teuh, soe nyang peugah naseuhat, hai tadeungoe. Barangkasoe jeuet peugah teungoh hai tadeungoe. Nyan cara peuubat pakriban, perbanyakkan istighfar. Nyang geutanyoe berarti teungoh salah rayeuk. Beutathèe droe teuh tanyoe teungoh salah rayeuk. Iblih sedang menguasai kita. Kalau seandainya iblis tidak sedang menguasai geutanyoe 100%, geutanyoe akan sangat mudah menerima kebenaran. Karena punyueng geutanyoe geupeugét lé Allah kon geupeubuet maksiat. Punyueng geutanyoe untuk kekuatan kebaikan, mata nyang geubri geutanyoe lé Allah Taala untuk modal berbuat baik, tangan nyang Allah Taala berikan untuk tangan berbuat baik, gaki geutanyoe untuk berbuat baik. Karena nyang neupeugah lé Allah Taala, "Wa may ya'mal amalan shalihan falahul jannah." Orang yang selalu berbuat kebajikan dengan anggota yang telah Aku berikan, dengan kesehatan yang telah Aku berikan, maka syurgalah balasannya. Tetapi siapa yang berbuat kejahatan, maka balasannya neraka. Kalau seandainya Allah tak memaafkan, meunyoe tapeugah salah, mandum na salah. Akuilah kesalahan nyan, hana tapeugah bak gob tanyoe ka taakui jeuet cit. Akui pribadi ngon Allah Taala aju. Keu masalah na salah tanyoe ngon ureueng laén, ada kesempatan, meunyoe benar Allah Taala ka sayang kepada geutanyoe, akan sangat mudah bagi Allah mempertemukan kita di dalam keadaan kebaikan. Mudah bagi Allah. Watée ka tulus até, tameungadu bak Allah, tapeugah droe bak Allah, tanyoe ka salah, bak hana tajalok tanyoe, Allah Taala akan geubri kemudahan. Padahai meunyoe taseutôt hana tateumé, tapi óh watée Allah Taala beutôi-beutôi geuneuk peurumpok tanyoe dalam kebaikan, spontan, hargailah, bersyukurlah. Tanpa ada rencana, tiba-tiba bertemu. Alhamdulillah. Meunyoe taseutôt kadang hana mungken, hana meunoe, hana meudeh. Geutanyoe kan meunyoe teukeudi hana nyang tabeuet nyoe kon meulalui silsilah. Geutanyoe na tadeungoe-deungoe ata nyan, tapi kon deungon ileumèe tarekat droe. Artinya nyang menyampaikan, meunyoe teukeudi ata nyang deuh bak api beurangkapat, nyan nyang hana meupat tarekat ladôm hana sumber. Hai ladôm tatutho ata. Ureueng-ureueng nyang memang geupeugah keubeunaran, gobnyan ureueng nyang beunar, gobnyan ureueng nyang alim. Ha, hai artinya lam api nyoe dakwah-dakwah lam api, pengajian lam api kon jai that ureueng. Ha, na nyang ulama Melayu, na nyang ulama di Jawa, na ulama dari mana-mana. Sedangkan silsilah tanyoe hana meupat. Nyang geumita ileumèe bak geutanyoe ngon beumupat silsilah. Tugas murabbi, tugas mursyid itu, kepentingan mursyid, keupeue peureulèe mursyid? Mursyid ini adalah peunan legalitas. Ha, legalitas untuk geuikat geutanyoe ngon ureueng awai. Ha, hai nyang ka lagèe tamita buet, ya kan? Lagèe awai, lagèe kontraktor pih. Nyang hana meuturi ngon awak amprah péng, pane na jeulaih. Ha, sumber péng dari pat? Nyang tanyoe nyoe taneuk keureuja pulan. Taneuk ék keudeh hana tateusoe. Nyoe payah mita jalur na. Meurumpok tanyoe ngon ureueng nyoe, imè jalur, nyoe peugah, nyoe keunoe fi, nyoe keunoe fi, nyoe keunoe fi. Ha, kah tinggai pha. Ha, ka abéh fi mandum, tinggai pha geutanyoe, jeuet tipe nyang tinggai. Ha, nyang adanya meurumpok, meunyoe paih jalur meurumpok, meunyoe hana paih jalur, mupok. Kon meurumpok, mupok. Mantuk teuh. Bah donya lagèe nyoe keujadian, bah akhirat juga lagèe nyoe. Ha, meuteukeudi tanyoe ureueng meukat nyang han pangkai, nyan sama dengan kan payah tapreh barang gob tawar. Ha, payah tapreh putra nan ni agen. Ha, payah tapreh lé geutanyoe ureueng nyang intai-intai barang, awai nyang peutaba barang, nyan pih kan barang droe taba. Ib keupeurcayaan bak gob. Meunyoe gèt lagot, barô ilakèe meurumpok tuki barang nyan ngon geutanyoe. Nyoe ho kamé lam barang, keudeh, gèt that lagot tanyoe ideh. Ka peurumpok lôn that, ngat tatanyong ju langsong, ngat tajok tapabrik keu jih. Nyoe ka na paih tarekat kan? Paih jalur. Tapi meunyoe hana paih jalur, kah meurumpok-meurumpok di nèk. Payah trok kidée-kidée ngon toke keu lam teumé nyan. Nyan gara-gara hana paih jalur. Ha, hana timang. Hana timang perjalanan, apalagi dengan urusan akhirat. Nyoe leubeh brat. Maka, nyan ata nyan itanyoe nyoe nyang tapeugah nyoe, itanyoe hana tarumpok dari manyak teumeuseu. Ka tarumpok uroe nyoe, alhamdulillah. Allah Taala geubri watée bak hana teujalok teulé keu meurumpok. He, hana teujalok teulé lé geutanyoe keu na jatah deungoe ata nyan. Teutapi bék tapeugah teulat. Setiap yang kita dengarkan dalam kebaikan agama, berarti Allah sudah memperdengarkan. Nyoe sabe taulang. Watée karoh tanyoe ureuëng deungoe, berarti kita sudah diundang untuk mendengarkan. Nyoe MLM nyoe. He, multi level. Tamah phala. Lôn tukang meukat. Nyang ureuëng droe mai droe hana kuteupeue istilah, hana mangat tapeugah hana teupeue istilah awaknyan. Jadi kana aneuk reunion jih nyang meupunan ni. Na anggota nyoe yub sayap nyoe dub noe, yub sayap nyoe dub noe, na meurumpok dub noe, ié keunoe, ié keunoe, péng-péng gob laba tanyoe cok. Meunan-meunan lah. Ha, tetapi nyan sistem bisnis kerja nyang inoe dalam dunia, akhirat lagée nyoe cit. Oh, geutanyoe hana reuncana ikot, hana masalah. Cuma geutanyoe watée tajak kan hareugot. Meunyoe Honda ibi, ipupah deungoe, meunyoe cocok, lanjut. Lanjut kerja, modal-modal lé ibi kadang. Na perusahaan nyang lagée nyoe. Rugoe teuh hana, meunyoe cocok, lanjutkan. Berarti lé geutanyoe ka geupeudeungoe nyoe lé Allah Taala. Ata si ata hantom tadeungoe. Bak malam nyoe geupeudeungoe lagée nyan lagoe dalam agama. Berarti Allah sudah mengundang kamu. Tinggai tameudoa bak Allah, beuneupeumudah lé Allah. Lagée dalam doa nyang geuyue meudoa, "Ya Allah, jadikan daku orang yang mendengarkan kebaikan, selanjutnya, ya Allah, berikan kepadaku kesempatan untuk mengamalkan itu kebaikan." "Wa atba'ul hasanah, jadikan daku orang yang mengikuti kebenaran." Ladôm deungoe tok, hana jatah peubuet. Nyan mandum mata nyan bak Allah. Bék susah-susah teuh. Ha, berarti meunyoe ka tajak, ka tajak deungoe beurangkaho, beurangkapat, pasti akan ada balasan yang baik di sisi Allah. Ka. Ha, berarti kesimpulan, bék tabiarkan aneuk geutanyoe jeuet keu bangai. Reuncana tapeurunoe ngon carông, reuncana tajak jok peundidikan ngon carông, tapi meunyoe tapaksakan, ha, terus-menerus di dalam pendidikan, nyoe jih akan menyusahkan dirinya sendiri dan ditakuti hilang kecerdikannya. Jih ka buntu pikeran nyoe. Dan lagi dapat menyusahkan akan kehidupan. Hai, watée ka gadôh bangai, ka gadôh carông, ka tinggai bangai. Watée ka tinggai bangai, meususah treuk kehidupan. Hingga menuntut ia akan tata cara melepaskan diri daripadanya. Keuneuk lheueh iplueng. Keuneuk lheueh buet iplueng, ikubah peue nyang na iplueng gadôh alamat. Pakon? Dia itu ingin bebas. Nah. Makanya, bék salah. Dan selanjutnya, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, pelajaran yang selanjutnya, "Wa yanbaghi ayyu'allima ta'at." Sepatutnya bagi ayah dan bunda itu bahwa diajari akan anak-anaknya itu akan berbuat ibadat. Berbuat taat. Mengajari anak untuk berbuat taat akan kedua bapaknya, ibu bapaknya. Dan jangan berbuat durhaka kepada kedua orang tuanya. Nyan payah peurunoe dari manyak, payah peurunoe. Ha, nyan aneuk miet mah lacang tanyoe hana icom jaroe. Hoi balek yue riba. Ureueng ayah lé. Cimah balek. Kiban nyang tapeurunoe. Kon ngon mak ngon yah mantong nyang tapeurunoe nyan, ngon soe cit? Wa kullu wa mu'allimahu, dan kepada orang yang mengajari dia. Wa mu'addibahu, ureueng nyang jaga jih, kon gurée, tapi gobnyan peunjaga. Ureueng intat jih dalam keubaikan, ureueng peungon-peungon jih, gurée kon, sapeue kon. Teutapi, nyan meuseubab jih meurumpok iéleumé, jih meurumpok iéleumé meulalui peurtolongan ureueng nyoe. Nyan tayue horeumat. Nyan keubaikan nyang na bak droe keuh, ata nyang na bak droe keuh nyoe ata meulalui gobnyan. Lagée inoe dayah na, tem taduek-duek tanyoe inoe lewat manyak cék-cék nyan lôn hôi lôn sengaja, lôn hôi lôn sengaja lé. Nyoe jak lé mandum. Ai jak, ya ubit-ubit na. Mah leucam tu. Nyan leumah na cajih ni tu tahu ngon sai mah. Mantong ieu. Jak imah, jom jaroe. Ha, ci jom jaroe. Ha, mah beutôi ka imah. Ona ini jak anju hana tabi jak dang lé dah. Nyoe gobnyan dari pulan geujak, nyoe dari pulin geujak, nyoe dari pulin geujak, nyoe dari pulin geujak. Na ka taho geujak, geujak keunoe bak geutanyoe, kon geujak bak lôn, geujak bak wakah. Nyoe gobnyan bunoe na geumé breueh dua boh sak, gobnyan na geumé gulée, gobnyan na geumé eungkôt, gobnyan na geumé boh manok, gobnyan na geumé péng. Meudoa keu gobnyan. Ha, teuka meudoa keu droe, ka meudoa keu mak, ka meudoa keu yah, meudoa keu ureueng nyoe. Nyan tapeuadab. Kon tajak peucantôi jih. Meunyoe ureueng salah muphom, nyan salah peungeurtian. Pane itoh lé buet geutanyoe lé gob. Ilong inoe dayah nyang na inoe dalam kitab nyang ka lheueh geupeubeuet lé gurée, na awak nyoe sidroe dua dalam tanggong jaweueb tanyoe ramé-ramé, taci praktek di lapangan. Tapraktek di lapangan supaya dia paham. Ha, sampai tahôi na trok bak tingkat aneuk miet baru jih nyan umu ka leubeh rayeuk. Na aneuk miet laén, manyak mantong, tapi jih awai trok. Na nyang lôn jok Gurée keu aneuk miet rayeuk nyoe, aneuk manyak cit nyoe. Nyoe badan ubeuet jih, umu ubeuet jih, tuha-tuha kah, teuma kiban tapeugét, awai gob jak u dayah. Nyoe kah beuet Quran bak jih. Nyoe lôn peugah bak ubeuet nyoe, kah meunyoe teukeudi hana jeuet Quran jih kah cukup. Pakon gurée gagal kah. Meunyoe jih ka pakat beuet, han item beuet, ipeugah han ibeuet bak kah, ka peugah bak lôn cukup jih teuma. Meunyoe mandua keuteungeut hana ka reumpok beulajar meusiat, nyan mandua cukup. Payah tapeurunoe tadoktrin nyan supaya dia mengerti. Tapeuadab bacut-bacut, itu pun that han. Tetapi yang namanya belajar, si lagée nyoe, nan mantong geukheun wayang bari. Sepatutnya bagi orang tua itu bahwa mengajari anak-anaknya untuk taat kepada orang tua, bék jeuet keu aneuk durhaka, óh lheueh nyan beuditaat kepada gurée. Beuditaat lom kepada ureuëng biadab, wa kullu man huwa, dan bukan kepada kedua orang tua sahaja, gurunya sahaja, muaddibnya sahaja, tetapi siapa saja yang lebih tua usia daripada dia, baik daripada kerabatnya, ajnabi, wa ajnabi, kerabatnya jiran, ureuëng sampéng rumoh geutanyoe. Nyang tem meureumpok ngon ureuëng sampéng rumoh, beubiasa geutanyoe. Iman hacang tanyoe tok ngon ureuëng sampéng rumoh tanyoe hana iman, padahai ka nyan sampéng tanyoe. Dan bék tayue ajak rata rumoh, bék tayue meu'ah. Woi kula ka iman ngon tanyoe. Tapeugah, ha? Hai, nyang lam jurông nyoe bak habéh. Ha, ka tok-tok pintoe ka habéh saleuem, ka jom jaroe mandum. Nyan seutreh. Ha. Meunyoe meukaleueng ngon tanyoe, beubiasa tapeugah. Ha, nyan meu'ah. Ha, nyoe miwa tanyoe. Ha, nyoe meunyoe teukeudi hana-hana lôn, meunyoe sakét di rumoh, nyoe gobnyan tukang ngieng. Meunyoe hana tapeuturi, euntak ngon rayeuk jih han turi. Ngieng beuke tu tinggai di rayeuk. Makanya geupeugah apa? Perkenalkan adab itu, dia beradab daripada kerabatnya dan ajnabi, wa ayyanzura ilaihim bi'ainil jalalah. Dan biasakan mengajari anakmu itu untuk melihat kepada orang lain. Toh ureuëng laén, karabat, ajnabi, ureuëng gampông. Kiban cara tajok, bi'ainil jalalah wa ta'zim. Ajari mereka, ajari anakmu itu melihat orang lain dengan kasih sayang. Artinya, hargai kehidupan orang lain, wa ta'zim, dan hormati mereka. Bék keureuling ié teuh gob, bék ngieng ateueh ureuëng nyang tho. Nah, bék na rasa bak jih ingin menyelidiki orang lain. Tapi tapeugah, neuk nyang rayeuk daripada geutanyoe beurangkasoe. Siapa pun kalau dia lebih dewasa daripada kita, dia yang berbuat salah, kita masih di bawah dia, maka mintalah maaf. Beuseuring taajari jih untuk meu'ah. Bék beungéh, bék balah. Teuma nyang talagée meunan ka hana mandum-mandum sama, meunyoe ipoh kah, balah. Ha, kapoh, kapusu. Nyang jameun. Uroe nyoe hanjeuet meunan. Nyan didikan doktrin nyang salah. Ha, nyang geuyue ajari supaya dia bisa memaafkan, wa ta'zim, dan hormati orang lain. Meunyoe ka biasa tayue hormati, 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 akhirnya dia hadir dalam jiwanya. Kita tidak boleh menyakiti siapa saja. Tabaca hadis bak aneuk miet, itong deungoe. Tabaca ayat, aneuk itong deungoe. Tetapi cara mengajari dia dengan pergerakan langsung, dengan sentuhan langsung. Ha, meunan cara nyang beutôi. Wa ay yatrukal la'iba baina aidihim. Dan ajari anak-anak kita itu, ajari mereka supaya dia meninggalkan bermain-main di hadapan orang dewasa. Hanjeuet peubiyeu aneuk miet maén ikeue ureuëng chik. Hana adab nyan. Ha, bék keureuhah keuri meunoe teungoh tanyoe peugah haba nyang iji, peugah nyoe, peugah jih, surat meunoe, surat meudeh. Nyan jeuet. Ha, nang ka jeuet meunoe geupeugah, aneuk miet meunyoe teukeudi jih nyang ka rayeuk ka ituri ureuëng, nyang iji meunyoe teukeudi tanyoe na trok jamé, nyan jih jeuet duek bak saboh sagoe. Keubah jih teumpat droe, bah ideh, bék meuganggu. Pakon gadôh keunyamanan nyoe. Ha, ka nyang geupeugah, tika jak ikeue ureuëng tuha nyan ka tikui. Ha, ka bi saleuem ka tikui, nyan geupeurintah tanyoe peuroh jih. Artinya, na di antara geutanyoe, nyan tika jak-jak bak rumoh beuet, tika ék-ék beuet, geupeugah bak geutanyoe, nyoe meunoe cara, nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, geupeugah. Nyan meunyoe teukeudi na ureuëng lapor bak geutanyoe arogan bak jalan, nyan itangen geucok pulang han geubi lé. Na nyang geugunci tangen, meunyoe taweng ikeue ureuëng tuha han geureumpok thée. Peugah that tiga-tiga ipeupluh tangen. Mah hana mi hana kureumpok thèe bunoe ka dipeupoh jilbab. Nah, nyan ka abéh teuk. Nah, nyan karena salah menangani di saat usia kecil. Wa mahma, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wa mahma balagha minat, walamma balagha sinnat tamyiz, fayambaghi ay yusamaha fi tarki taharah wa shalah, wa yu'maru bishaumi fi ba'dil ayyam min syahri Ramadan. Dan selanjutnya, meunyoe teukeudi ka selesai ata nyan, nyoe selanjutnya. Artinya, manakala sampai tahun tamyiz kanak-kanak itu sekira-kira tahu ia membezakan antara baik dan jahat. Nyoe ka umu 5 thon. Aneuk miet ka umu 5 thon ataupun umu 4 thon, dia sudah tahu mana yang baik, mana yang baik untuknya, mana yang tidak baik. Dia sudah tahu mana yang tersakiti, nyang teuh nyang seunang, nyang teuh nyang sakét. Ka jiteupeue peugah nyoe, ka jiteupeue peugah jih. Teutap peutaba nyoe jeuet, hai, ulôn nyoe ilôn jih. Nyan berarti ka carông jih. Ha. Hai teurimong lé peue nyang tanyoe bi. Ka ijai kulai-kulai seudeh lah ataupun ka tamat TK. Ha. Nyan ka tamyiz geukheun. Maka seyogianya bagi orang tuanya ataupun bagi keluarganya itu bahwa jangan memudahkan akan kanak, akan bahwa jangan memudahkan akan kanak-kanaknya itu pada meninggalkan akan taharah. Nyoe hana bak geutanyoe. Hana tapeubuet nyoe nyan. Meuteungat teutap. Sabab droe pih hana tapeubuet. Nyoe ka tapeugah, meunyoe na aneuk miet mantong rumoh tanyoe nyang jeuet tapeugah haba ataupun barangkasoe nyang jeuet tapeugah, peugah. Peurunoe, meunyoe hana jipeubuet, tadenda-denda syek lah. Aneuk miet ija sikula, glah 1 SD, nyan payah peurintah jih sigohlom ija u rumoh sikula, jak bak mon óh watée manoe, tajaga. Lheueh tajaga, tapeuingat, na ka taturi seumayang? Ikhém, riwang. Taturi seumayang lé. Artinya, jangan engkau biarkan, jangan engkau biasakan anakmu itu tidak bersuci. Sehingga na aneuk miet uroe nyoe, hai lé inoe dayah lôn kalon. Peuraturan di dayah tanyoe wajéb tueng seumayang 24 jeuem. Ék beuet, treun beuet, ya éh, wét-wét, main bola, maho jak barangkaho. Nyan ka tapeugét keu peuraturan, meunyoe tateupeue hana ituri seumayang, tacukôi, taancam, tadhot ié. Meunyoe aneuk yatim hana tajok péng jajan, meunyoe tateupeue brok akai hana ipatéh tanyoe nyan hana tajok péng jajan. Pakon ngat-ingat ié, sabab até hana péng jajan nyan teuma raheue-raheue ié. Itanyoe i rumoh teuh, adék geutanyoe, aneuk geutanyoe, keuluwarga tanyoe nyang na mantong sajan geutanyoe, ajari dia dalam berwudhu. Kenapa? Karena supaya terjaga dia dalam kesehatan. Ureuëng seulama geutueng seumayang nyan badan geuhnyan, kekebalan tuboh geuhnyan leubeh efektif. Jaringan sel otak, jaringan sel darah, oleh peredaran darah, seulama na tatueng seumayang, seulama ie seumayang na bak badan nyan aman, insya Allah Taala aman. Ha, walaupun teutatui seumayang sijuek teumeunoe, sijuek teumeudeh, pakon darah ka kreueh. Ha, hana göt lé darah teuh. Tapi meunyoe biasa tatueng seumayang nyan, ata nyan udeb lom. Karena tueng seumayang nyan ubat, terapi nyan, terapi kesehatan. Neuajari bak geutanyoe lé Imam Al-Ghazali, manakala anakmu sudah sampai usia baligh, maka jangan engkau biasakan anak-anakmu itu meninggalkan taharah. Jadi, beuseuring tayue tueng seumayang. Meunyoe teukeudi teubiet barangkaho nyan beugleh, iwoe barangkapat nyan bèk jak puwoe leuhop. Até geukheun taharah kon gleh bajèe, kon gleh bajèe mantong, kon gleh pakaian mantong, tapi sucikan tubuhnya dengan air wudu. Iwoe rumoh sikula lheueh meu'ah ngon tanyoe, yue jak bak kulah ilèe. Ha. Ha, keubah ta, jak bak kulah lé. Peubuet. Até seumayang lé. Man gohlom ilôn main, man gohlom seumayang leuhô ipeugah. Gohlom seumayang sa, ya tui seumayang bèk lé that buka peugah. Nyan hana kubi péng that treuk. Ijak kuban tapeugah péng nami ijak. Man jeuet taiming-iming, keu jih jeuet. Sabab geuyue iming-iming memang memberi hadiah bagi mereka, nyan, tapi bèk sampai ituntut. Bèk sampai teungoh kali kata seumayang. Itheun jaroe kupèh tatheun paleue geuh. Ha, nyoe teuka dikaleue that pui peugah. Teuma hanjeuet sabe-sabe nyan tanya. Hanjeuet deuh-deuh that. Ha, nyang peurtama ajari anak-anak geutanyoe nyan teuijak sikula lé. Ha, teungoh minggu hana sie na sikula, uroe Senin nyoe. Ha, nyang mantong jiajak sikula nyan yue tui seumayang. Ha, Sehingga meunyoe inoe ka tapeugah peuraturan. Keupeue tapeugah peuraturan na ureuëng peugah? Hana tatamong pih na dayah biya, peuraturan kon tu. Ada ureuëng geupeugah, "Hai ladôm namiet nyang meugadoh bak ma, itu pike na dayah nyan, sah ateueh seumayang." Nyang hana geutuléh lam kitab peue tan tayue lé dayah. Teukeudi nyang hana geuyue ék tabri peurintah, han tajok peurintah, karena nyan menyusahkan. Tapi kalau kita perintahkan, kalau itu memang perintah, kita arahkan untuk mereka lakukan, itu bukan pembunuhan, itu bukan pemaksaan, tetapi itu adalah pelajaran. Ya, ka. Ka lheueh tapeurunoe seumayang, peue lom? Wassalah. Ajari anakmu itu untuk melakukan salat. Ha, peurunoe jih tika trok watée nyan meunyo ka tamanyét, ha, yue tamong dalam yue seumayang lé. Meunyo hana ka seumayang, taho bék kajak. Teukeudi meunyo kajak bék kawoe lé, meunyo kawoe kutup pintoe teuh. Payah tapiôh-piôh, ngat teudong seumayang teuh rayeuk. Óh lheueh nyan, "Wa yu'maru bishaumi fi ba'din nahar." Yue puasa bék siuroe, sikhan teuh. Ha, kalau sudah sampai bulan Ramadan, maka suruhlah dia untuk berpuasa. Walaupun fi ba'di ayyamin, pada sebahagian hari. Nyoe teugeukheun fi ayyam, fi ba'di ayyamin, na makna geuterjemah lé ureuëng tanyoe, karena aneuk miet puasa sikhan uroe. Tapi, na ureuëng boh makna, uroe nyoe puasa singoh hana. Ha, yue puasa beutrok. Ha, nyang jeulaih, hai peue aneuk miet meutanyoe pih hana geutrok nyan jan. Peue tapeugah kawai nyan kan. Ha, tanyoe nyan sai ka meuri mumang, teurudah babah nyan itu biet lé. Ha, ka puto-puto bak kulah. Yo teuka meuninggai. Ha, jadi nyang lôn buka-buka apa ni na teurudah babah keu itu biet lé. Ha. Ha, fi ba'dil ayyam min syahri Ramadan, daripada bulan Ramadan, ajari dia untuk berpuasa di dalam setengah hari. Ha, na nyang boh makna setengah hari, na nyang peugah, beberapa hari daripada bulan Ramadan nyang tayue ju bacut-bacut. Ha, tabeudôh sawo, tapugoi. Tabi bu sawo, adak aneuk miet pugoe cit. Mai klik di tapugoe, bah bri klik keudeh, ngat biasa. Ha, man ék na phala, pahala nyang jih peubuet keu jih hana phala. Tapi pahala nyan geukeumbalikan untuk keuluwarga. Dan untuk pribadi jih, Allah Taala akan mempersiapkan dia menjadi orang baik. Ha, teungoh teuka rayeuk, ka biasa. Ha, meunan lah kira-kira nyang neupeurunoe geutanyoe, nyang geuajari geutanyoe. Seumoga aneuk geutanyoe nyan benar-benar dia itu terarah dalam pendidikan yang benar. Ha, kesimpulan, jih tapeurunoe, tapaksa that bék sabe-sabe karena jenuh. Yang kedua, ha, peuadab jih, ha, untuk menghormati keluarganya, menghormati gurunya, menghormati orang yang memberi adab kepadanya, ha, menghormati orang-orang yang lebih dewasa daripadanya. Yang keulhèe, ajari aneuk geutanyoe untuk selalu menjaga suci tubuhnya dengan bertaharah, dengan mengambil wudu, peurunoe seumayang, yue puasa Ramadan. Ha, dan meunyoe teukeudi jih ka mumanyét, nyoe bék lé tabuka aurat jih. Ajari dia untuk menutup aurat yang benar. Meunyoe aneuk miet usia jih ka 6 thon, 7 thon, meunyoe nyang inong ka jeuet tapura-pura sôk jilbab, bajée beupanyang, pakaian beunormal, meunyoe teukeudi agam, nyan bék lé tapeusôk luweue puntông. Keucuali até kaya maén bola. Meunyoe mungken tapeusôk luweue training. Nyan, beubiasa jih deungon meunutup aurat. Jih hana jiteupeue tutup aurat, tapi óh watée rayeuk singoh teubiasa, meurasa risih di saat jih hana jipakék bajée nyang, pakaian nyang meunutup aurat sesuai dengan agama. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Abiya, apa betul kalimat basmalah dan alhamdulillah itu bukan punya orang Islam sahaja? Tolong penjelasannya. Nyoe. Jadi, na ureuëng tanyong peue beutôi kalimat bismillahirrahmanirrahim, óh lheueh nyan kalimat alhamdulillahirabbil alamin, kon keu umat Nabi Muhammad mantong, tapi meunyoe kon keu ureuëng Islam kon. Ha, kon keu geutanyoe umat Nabi Muhammad tok Allah memberikan bismillah dan kalimat alhamdulillah. Teutapi Allah Taala neujok bismillah, neujok kalimat alhamdulillah untuk semua umat manusia dari masa ke masa. Dari masa Nabi Adam sampai trok bak masa Nabi Musa dan dudoe trok bak Nabi tanyoe Nabi Muhammad, meunyoe rasul 313 droe. Ha, meunyoe teukeudi nabi seukati 204.000. Nyang taturi lé geutanyoe, nyang geuyue wajéb turi bak geutanyoe 25 droe. Pakon 25 droe paleng kureueng ataupun na nyang peugah 28 droe. Semua orang beriman yang dari pihak laki-laki, namanya Allah Taala abadikan dalam Al-Quran. Orang laki-laki namanya diabadikan dalam Al-Quran dan dia itu orang beriman, maka ketahuilah beliau itu rasul, paling tidak mereka itu nabi. Padum droe na ureuëng agam nyang geuseubut nama lé Allah Taala dalam Al-Quran dan daripada golongan orang yang beriman, meunyoe tangieng dalam Al-Quran, 28 droe meunurot sumber dalam kitab nyang ka pernah tanyoe beuet dan kitab nyan ka lheueh tamat, yaitu kitab Matla'il Badrain dalam akidah i'tikad ahli sunnah wal jamaah, bak bab beriman kepada rasul, geutuléh jumlah rasul inan 28 droe. Kon 25, nyan bèk na peugah aliran sesat teuh. Ya, ka sesat malam nyoe nabi ka kon lé 25, ka 28. Nah, kon ureuëng peugah sesat. Geutanyoe mantong sesat, hana meuhojah. Nah, artinya hana that tapareksa. Tapi meunyoe tabuka lam kitab, inoe tabuka, inoe meurumpok deh. Soe nyang meutamah? Nyang peurtama, nyang meutamah Zalkarnain. Zalkarnain, nama beliau Allah Taala sebutkan dalam surat Al-Kahfi. Bak cerita, bak kisah dalam surat Al-Kahfi, Allah Taala menjelaskan tentang Jud Majud. Jud Ma'jud. "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Jud Ma'jud uroe nyoe mantong teukurong. Ha, pakon geukurong? Karena Jud Ma'jud itu, dia itu dikurung, dipenjarakan sampai sekarang karena dialah sumber fitnah kehancuran yang ada dalam dunia. Meuilanya that buet Jud Ma'jud. Ha. Jadi, Raja Zalkarnain inan geuseubut nama. Allah Taala memerintahkan kepada Zalkarnain arahan daripada Jibril untuk membuat satu tempat pengurungan bagi Jud Ma'jud. Nyang taneuk peugah Zalkarnain geuseubut nama. Nah, ya, ureuëng beriman, hai raja, raja Islam. Selanjutnya, nyang kon dari 25, nyang ke-26, nyan nyang ke-27, Uzair. Wa qala al-Yahudi, innal Uzaira ibnullah. Berkatalah orang Yahudi, sesungguhnya Uzair itu anak Allah. Uzair daripada kaum Bani Israel. Nama Uzair itu, Uzair nama salah seorang hamba Allah daripada golongan, daripada keturunan Bani Israel. Ha, gobnyan, nan gobnyan na dalam Al-Quran. Meunyoe kisah kehidupan gobnyan adalah seorang hamba Allah yang beriman. Di saat pulang daripada perkebunan, beliau memetik buah anggur, memetik buah kurma di kebunnya, tetapi dalam perjalanan pulang ke rumahnya, beliau terasa ngantuk dikarenakan kelelahan, tak tahu jalan pulang. Jadi, teugoe lampôh hana geuteuho lé, teupeuet-teupeuet. Peue pitam bata tanyoe ataupun pakriban. Kesimpulan beliau istirahat. Hana trok geuwoe lé u rumoh ka keu istirahat siat, geupike teuh jaga-jaga teungeut geuwoe lom. Rupanya beliau tidur tak sesaat. Kon sijeuem geuéh, kon siuroe simalam geuéh, dub na cit beliau menghilang daripada keluarga, hana geuwoe gampông selama 100 tahun. Meunyoe Ashabul Kahfi, gobnyan teungeut neuh kon 100 thon, 300-an tahun, 309 thon. Uzair teungeut 100 thon, watée geuwoe gampông dudoe ka jaga geuh, nyan keuh nyan keukuasaan Allah. Geukalon di gobnyan raga boh kurma ka broh, boh kurma mantong lagée thot, raga boh anggor ka jeuet keu abée, boh anggor lagée ban geupo ié cong bak. Keulidée ka maté, tuleueng nyang tinggai tuleueng, tuleueng raya-raya tinggai, taloe mantong lagée thot, taloe mantong geumat bak jaroe. Neubeudôh Udir kareuna ka deuk, ka peurasaan deuk, geucok boh anggor neupajoh, neucok boh kurma neupajoh. Dudoe geupaksakan diri ban geukalon hana ngon geuwoe lé, geuwoe deungon tapak bacut-bacut. Inan lah meurumpok deungon ureuëng gampông. Dalam kisah cerita, geupeugah droe geuh Udir, itanyong pane jamé droeneuh ho neujak, geupeugah pane jamé lôn-lôn inoe gampông geupeugah. Ha, tho droeneuh lôn nyoe Udir, bék neupeuudir-udir droeneuh. Pakon bék peuudir-udir droe, memang ilôn nyan Udir nan ku. Ilôn geuboh lé mak ku nan ku Udir. Ha, geupeugah lé awaknyan, meunyoe Udir nyang droeneuh peugah tageuboh nan lé mak neuh. Ha, kamoe peugah meunan kareuna na syara kamoe sidroe geupeugah lé nek kamoe. Geupeugah lé nek-nek kamoe turun-temurun na salah sidroe nek kamoe, keuluwarga kamoe, gobnyan bak saboh uroe geujak u glé hana geuwoe euntak ngon uroe nyoe. Bék na peuudir-udir droe, sabab nek kamoe Udir sinan. Geujaweueb lé Udir, "Lôn nan Udir, masalah keuluwarga droe kon lôn hana lôn teupeue." Dudoe geukheun. Kadang droeneuh, syara kamoe, nek kamoe. Oh, geupeugah, hana lôn teupeue lôn. Ipaksa teuh gobnyan untuk diyue buka bajée. Ha, kareuna Udir ipeugah lé awaknyan, meunyoe Udir, syara kamoe na tupun, artinya na itam bak bahu nyoe. Beu paleuet. Ci buka bajée, buka teuh. Watée geubuka bajée memang na tupun nyan, hai memang sigoe nyan. Peue ikheun lé awaknyan? Ini bukan orang biasa, ini adalah anak Allah. Awak Nasrani peugah Nabi Isa aneuk Allah, awak Yahudi peugah Udir. Ka dua droe taneuk peugah Udir. Ada namanya dalam Al-Quran. Nyang keulhée yaitu Luqman. Karena surat Luqman, Luqman itu nama orang. Beliau itu namanya disebutkan dalam Al-Quran daripada golongan orang yang beriman. Ada yang mengatakan beliau itu rasul, ada yang mengatakan beliau itu nabi, ada yang mengatakan beliau itu adalah aulia. Tetapi pendapat yang kuat ureuëng nyan nabi. Luqman nyan nabi, pakon? Hana uman gobnyan. Gobnyan memberi nasihat-nasihat agama, amar ma'ruf nahi mungkar hanya untuk keluarganya. Karena hana uman. Nyang geukheun nabi, gobnyan geuteurimong wahyu, hana geupeurintahkan bi keu ureuëng laén. Nyang geukheun deungon rasul, setelah menerima perintah Allah, juga Allah Taala memerintahkan untuk dikabarkan kepada orang lain. Ka, woe bak thot. Bismillah, Allah Taala na geujok bismillah kepada Nabi Sulaiman antara lain. Hai Nabi Sulaiman nyan, hai tahu, hai Nabi Sulaiman Rasulullah. Karena dalam Al-Quran, surat Nabi Sulaiman geukirém keu putroe Balqis, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Tapi, yang beda, masa Nabi Sulaiman kon dengan bahasa Arab. Bahasa droe geuh nyan, meunyoe bismillahirrahmanirrahim bahasa Arab. Yang modern dengan bahasa bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Yang bacaan jih lagée kalimat tanyoe baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan Allah Taala jok keu Nabi Muhammad ngon keu umat Nabi Muhammad. Yang tersusun lagée nyan kalimat. Tetapi kalau makna yang terkandung dengan makna yang sama, tapi kalimatnya berbeda, nyoe adak nabi-nabi laén pih na. Nah, nah. Yang kedua, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam, bacut kamoe tanyong. Lôn sidroe ureuëng inong, tapi lôn sidroe peurumoh teungku. Pakon nama? Apabila suami lôn geubeuet jaroe ateueh lôn, bahkan ka geumeu'en gaki, oh, latihan bola kadang. Ha? Ha, teugeubeuet jaroe, geuniet geudrop bola kadang. Bahkan ka geumeu'en gaki ateueh lôn dalam keuadaan lôn hamil muda, astagfirullah. Kiban huköm jih ya Biya? Neusaba bunda. Nyan na syeuruga droeneuh. Ha. Jadi pertanyaan, na sidroe ureuëng inong, gobnyan uroe nyoe ka lheueh geumeunikah, nyang jeuet keu lakoe gobnyan nyang geujok lé Allah sidroe teungku. Teutapi nyang jeuet keu peutanyaan, Lakoe geuhnyan, i teungku nyan até beungéh geumeu'en jaroe, hana geupeureumeun peurumoh geuteungoh mumé. Kon jaroe tok geumeu'en, kadang-kadang gaki-gaki na. Nyan, seudangkan peurumoh geuteungoh hamil, kiban huköm jih, Abiya? Desya. Ha, seorang suami itu berbuat kasar kepada istrinya. Jeuet. Barô jeuet. Teutapi, han jeuet nyang beutôi. Cuman na nyang geupeujeuet di saat peurumoh nusyuz. Artinya, peurumoh tidak nurut dengan agama. Peurintah lakoe sesuai dengan agama, peurumoh han idém, nyan nusyuz. Daripada jih nyan berdosa, geuyue bi tindakan ala kadar. Man lagée nyoe meunyoe dibi tindakan, ka ipeugah KDRT. Tapi sidroe lakoe, ha, meunyoe meuri-meuri hana mangat bacut tabaca, bak teungku. Bak teungku. Nan teupée teuh. Meuklok bak teungku. Paih geuabeuh teungku nyan man. Meunoe bunda, na jawaban bak lôn. Neulapor bak gurée ya geuh. Jadi kon tadu, kon pulan, kon pulen. Meunyoe memang lakoe droen sidroe teungku, lheueh neubri naseuhat, neupeugah beugét-gét, nyan meunyoe teukeudi geujak poh droen ataupun geutulak-tulak droen teungoh hamil, rayeuk masalah. Meunyoe droen memang hana salah, ataupun kadang lakoe droeneuh nyan teugeudrop, até geutulak droen nyan hana sadar, masyruq geuh. Kadang gobnyan kiban lé po pane-pane, lé geuwoe pat-pat, lé gak keumawe na teupéh meurampot. Tangieng lé pun na sabe-sabe pun hana. Siapa pun yang demikian tak boleh. Teungku ngon kon teungku aturan saban, leubeh-leubeh teuh teungku leubeh brat peuraturan. Meunyoe ureuëng agam, sidroe ku paleng benci, paleng sakét até keu ureuëng agam poh peurumoh, nyan meukungieng. Adak barangkasoe jih han ikab sidroe ku. Pakon? Seorang laki-laki lawannya bukan perempuan. Ureuëng agam nyang geumurusan geumpaki ngon ureuëng inong, nyan leubeh inong gobnyan daripada ureuëng inong jih. Bencong. Keuneuk jeuet keu agam ka hi inong, eh? Hana göt nyan. Man solusi jih bagi neumusyawarah beugét-gét nyang bék droeneuh neulawan lakoe, neuhadak lakoe ka salah, tapi meunyoe neubalah ngon buet nyang salah, droen teutap berdosa, salah. Nyang beutôi bagi peugah beugét-gét. Nyan nyang teukeudi hana ubah deungon droen peugah, maka bék neulapor polisi. Takot ilahé aneuk miet ri pike jih droe aneuk yatim. Ban jaga kata ban lahé donya kata na bu nyang tahu lom. Adak jeuet bék lé, bék teuulang, tameudoa ramé-ramé beusadar. Adak barangkaban beungéh, janganlah main tangan, janganlah main kaki. Kalau memang kita sudah tidak kepingin lagi, kembalikan dia kepada orang tuanya. Nyang kheun awak kheun. Bak teutatui meunan. Ataupun neupeuleumah, neupeugah bak gurée ya geuh. Bahkan dalam keadaan, oh, kalau habéh goe. Panyang goe buet. Bahkan dalam keadaan lôn meungandong, geuyue bungkôh bajée, geuyue jak woe bak ureuëng chik. Bék neudong lé neuwoe ju. Ka geuyue nyan. Dan malam nyan laju lôn treun lôn woe, oh, bereh. Bak ureuëng chik lôn ngon tapak Abiya kuwoe, oh, ku that seudeh. Nah, lheueh na ujeuen hom. Tanpa sepengetahuan ureuëng di rumoh, hai bak mak lôn pih hana lôn peugah, bak keuluwarga lôn pih hana lôn peugah, keuluwarga lakoe lôn, lôn woe ju. Lôn ka 2 buleuen leubeh lôn inoe Abiya. Meusiuroe hana trok gobnyan geujak saweue, geujak jok nafakah. Syurhat lah nyoe. Apalagi geujak saweue, kiban huköm jih Abiya? Dosa. Meunyoe droen hana nusyut, ureuëng inong hana nusyut, diuse lé lakoe, memang iyue. Ka tawoe hai ka iyue. Tapi hana geubi nafakah keu peurumoh, kadang nusyut hana peue-peue. Nyang huköm droe, ureuëng inong nusyut lakoe hana geujok nafakah, seulama peurumoh geutanyoe kon hamil. Teukeudi meunyoe peurumoh tanyoe hamil, hana keunong nafakah keu peurumoh, tapi aneuëk dalam kandongan. Aneuëk bayi, na aneuëk geutanyoe ureuëng agam bak peurumoh teuh. Aneuëk nyan mantong manyak, mantong sajan mai. Ma jih ka tacre, memang hana urusan lé deungon geutanyoe. Aneuëk tanyoe mantong bak ureuëng inong. Teukeudi lakoe hana geukirém nafakah u rumoh, nyoe lakoe nyoe lah nyang durhaka. Ini dia itu dayus. Salah besar. Dosa rayeuk. Karena aneuk dalam tanggong jaweueb ureueng chik, meubuka takirém péng keu aneuk teuh. Lima pakiban ék jeuet geupajoh, oh, hak urôh. Artinya hak peutimang. Gobnyan na hak geuh. Dan huköm jih lom teukeudi meunyoe geucre deungon tadeuek raj'i, artinya mantong jeuet woe lom, nyoe wajéb bi teumpat tinggai. Mumé ngon hana mumé wajéb bi teumpat tinggai. Pakon? Tanyoe peurumoh ka tataleuek, padum tataleuek sa, padum tataleuek dua. Nyan nafakah seubahagian mantong wajéb ateueh lakoe. Pakon? Nyoe peurumoh nyoe mantong dalam tanggong jaweueb peurumoh. Bandang mantong dalam tanggong jaweueb lakoe. Sabai tanyoe na jatah woe lom. Barô hana wajéb lé, meunyoe hana tawoe lé, 'oh watée ka lalu iddah. Salah-salah tatangani, bèk teupeugah tanyoe bak kacre kabeh. Han, panyang lagi huköm nyoe. Makanya geuyue jak meurunoe. Ha. Desya teumé teukeudi hana tajok nafakah. Leubeh-leubeh aneuk geutanyoe na dalam kandungan ureueng inong, dalam kandungan peurumoh. Meunyoe teukeudi adak ka tacre, teutap payah kirém nafakah nyan. Nyan hana desya. Assalamualaikum, Abiya, lôn neuk tanyong, meuseu tameuzikir atau tawirid lheueh suboh raya su bak mi. Nyang tameuzikir nyan bak balée peungajian, nyoe. Peue ék jeuet meuganggu ureueng teutangga nyang na i sampéng rumoh, hai jaga gob-gob. Nyan kiban huköm, Abiya? Kiban kujaweueb? Hah? Jadi, meunyoe teukeudi rayeuk mi meuzikir ataupun seulaweuet, nyang kon azan, meunyoe azan ngon iqamat nyan geupeurayeuk. Seudangkan meunyoe bah wirid, wirid lheueh seumayang, meunyoe rayeuk su mi mengganggu ureueng ibadat nyang laén, itu tak boleh, menghilangkan kekhusyukan gob. Jangankan tameusu bak mi, nyoe huköm ilée, huköm nyang meutuléh, nyang sah, i sampéng tanyoe na ureueng seumayang ataupun i likot tanyoe na ureueng seumayang. Tanyoe taseumayang bak teumpat nyang memang geuseudiakan untuk seumayang. Contoh, i masjid atau i meulasah. Tanyoe ka lheueh taseumayang. Na ureueng laén ijak jak seumayang, idong toe ngon geutanyoe. Tanyoe lheueh taseumayang, tacok Quran, tabeuet rayeuk-rayeuk tameusu. Peue huköm rayeuk tameusu altab, rayeuk tabeuet su teungoh tabeuet Quran, seudangkan na ureueng sampéng tanyoe, i gobnyan meuganggu geuh. Sabab gadong toe ngon geutanyoe, nyang bèk takheun keupeue nyang dong toe that ngon lôn, lôn keuneuk beuet peue seumeujid jih toe. Nyoe nyang jeuet kheun. Sabab masjid itu namanya saja masjid. Meunyoe tapeuluwah makna masjid tempat bersujud, tempat beribadat, nyoe makna nyang selanjutnya. Tetapi nyang geukheun dengan masjid tempat orang bersujud. Iplueng makna watée takheun tempat bersujud adalah sembahyang. Na ureueng sembahyang, tanyoe ban tatamong dalam seumeujid taneuk beuet Quran, tiba-tiba ban tangieng na ureueng sembahyang di sampéng, nyan wajéb peubuet su. Tanyoe ureueng beuet Quran geuyue peubuet su. Meunyoe andai kata ngon tanyoe baca rayeuk, syeh-syoh até ureueng nyang teungoh sembahyang. Ka nyan bah beuet Quran. Meuseulaweuet beuzikir, rayeuk tameusu, na ureueng teungoh geuseumayang. Hana geutanyoe baca aju, meuganggu ngon bacaan geutanyoe. Tapeugah lé geutanyoe, "Salah droe geuh hana khusyuk." Meunyoe tatanyong peugah hana khusyuk, salah jih rayeuk ibeuet. Nyan dikembalikan kepada kaedah awal. Putra kaedah awal, nama tempat yang geutanyoe pakai namanya masjid ataupun musalla, tempat sembahyang. Tetapi, meunyoe andai kata, meuteue lagée contoh, nyoe teuh lagée meunoe tapeugah kan, meunyoe ureueng salah deungoe, ikheun ju geutanyoe jin. Nyan nyang jeuet deungoe Quran, nyan si Iblih taun. Jih beuet tai keu gob tu. Ha, keu taun keu ureueng laén tu. Ha, ya beuet na teupeu na jih hana urusan teupeu galak dikheun tu. Meunyoe andai kata lé geutanyoe, tanyoe ibadat mengganggu ureueng laén, ureueng laén di ibadat cit. Sabab nyang neukheun dalam Al-Quran, "Wa'budullah wa la ta'budu illa iyyah." Wa'budullah, beribadah itu bukan sekedar Salat. Jadi, ti tadeungoe tanyoe ibadat nyan, bèk tapike ibadat nyan seumayang, puasa, boh jakeuet, jak haji nyan, toh ibadat kon, Teungku, teumasok istirahat. Istirahat, na ureueng geuéh. Gobnyan geuéh kareuna ka leulah, tujuan geuéh siat ngat rahah badan, ngat sehat, untuk ngat ék geuibadat. Geuniet geuéh untuk geuibadat. Ureueng pajoh bu, geuniet untuk ibadat. Itu ibadat. Karena tergantung daripada niat. Até geukheun ibadat, tajak u laôt tamita raseuki nyang haleue. Trok keudeh u laôt lé geutanyoe tarumpok eungkôt ngon hana, nyan jak geutanyoe diri perjalanan itu ibadat. Tanyoe tajak u keudè, tabuka kidè, tabuka kidè reuncana tameukat, keupeue tameukat, tajak mita raseuki nyang haleue. Nyan buka kidè nyan ibadat. Tajaga barang nyan ibadat, kareuna geutanyoe geuyue jaga hareuta nyang haleue nyan geuyue jaga. Óh lheueh nyan tajak u blang, jak u blang nyan adak kuto hana taseumayang, hana seumayang, hana nyoe, hana jih. Ibadat. Pakon ibadat? Kita sedang mencari rezeki yang halal. Perintah Allah, carilah yang halal, yang sehat, yang normal. Nyan perintah ku, teugeukheun ibadat umum. Tetapi di saat satu perbuatan yang nilainya ibadah dilakukan, nyan baru na nan. Seumayang berarti ibadat seumayang, beuet Quran berarti ibadat beuet Quran. Meunyoe tanyoe tabaca, jaga ureueng nyang memang gobnyan ureueng ibadat. Hana sie lé geutanyoe tamusu raya-raya. Ngat jaga tuboh. Nyang daleh lom ureueng nyan kiban peunayaan nyan. Geumusu raya-raya bak balè peungajian, dia balè droe hana. Ha, ka kumiyueb ni. Ha, tinggai ka aneuk miet nyoe tok. Ha, di sampéng rumoh gob. Meunyoe ureueng sampéng rumoh nyan ti han geubeudôh tuboh. Nyoe sang peutanyaan, peutanyaan awak di sampéng balè. Ha. Kan nyan nyang mengganggu, ha, mana ada tahu-tahu temayang. Ha. Jadi, ureueng di sampéng balè mengganggu teungoh mangat geuéh dan han geubeudôh tuboh. Nyan neumita miet bèk raya that su, neupeuduek ukeue rumoh gobnyan tok. Na jaga keuh. Bèk tameuratéb tapeugoe beudôh, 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 beudôh. Beudôh, ka tuboh beudôh. Tapi meunyoe mengganggu, teungku, meunyoe mengganggu, meunyoe teukeudi nyoe lagèe meunyoe lam buleuen Ramadhan. Ureueng geubaca dalail raya-raya bak mi, geubaca Quran raya-raya. Ya, lam gampông teungku ka na aneuk miet sakét duek. Na aneuk miet kurang sehat, na ureueng tuha kurang sehat, gobnyan keuneuk ibadat. Na ureueng inong teuh geuistirahat. I gobnyan ureueng nyang han jeuet bising. Bèk tapeusama tanyoe ngon gob ngu. Bèk enteuk 'oh teupeugah bèk rayeuk that musu hai. Ilôn han teungeut ku. Pane teungeut man si Iblih droe jeuet deungoe Quran. Bèk meunan bahasa ngu. Ha, bèk langsung-langsung gob syaitan. Ha, tanyoe ka bagah-bagah that anjir meunan, hana geuyue meunan, hana huköm lom. Ha. Meuiblih pih ladôm até tarajah, deungoe, mat ka keunong droe jih bak sipeugah kon. Nyan bri meulawan. Tabaca Fatihah ikei meungoe trok bak ayat kursi, meunyo paih tabaca, nyan bri lakèe meu'ah. Ha. Berarti na iblih item dideungoe. Ha, bèk tapeudaleh jumudih. Tetapi ingat, na ureueng inong nyang na dalam daerah tanyoe, i gobnyan geuibadat treuk, geutagun peusawo. Han deungon geuh, tapi hana geusakét ngon treuk. Nyoe tanyoe salah. Nyang salah, salah cit. Iya teuka tapeugah huköm nyoe hana ngieng wiyueb uneuen, huköm lagèe huköm ngu. Masalah kebijakan ini itu dum keputusan meunoe meudeh nyoe sama dengan peue? Keputusan dudoe. Ada hasil musyawarah yang perlu. Pugoe ureueng untuk beudôh sawo, ureueng ibadat, jeuet. Meunyoe teukeudi meunoe ék jeuem poh 12 nyan beuet ju rayeuk. Dari poh 12 watèe tapeubeuet su. Watèe ka trok poh 3 watèe, hantom tapeurayeuk lom. Kan jeuet lagèe. Artinya mudah geutanyoe atô. Nyan i ureueng awak nyoe meunyo hana miet maté hai beuet, ureueng chik teungoh geujak. Ha, beudôh su miet nyan. Ubé ukuran ubit dan deuh bak teumpat beuet nyan. Watèe ka kira-kira ka poh 3 nyan ureueng ka geubeudôh sawo, nyoe baru tapeuduek miet ateueh lom. Ha, sira tapeugoe sawo. Sang meunyo lagèe nyan hana peue-peue. Artinya cobalah cari solusi. Ha, karena hana teutamong peugah, berarti tapeugah huköm, na ureueng hana muphom. Watée tapeugah meunoe, na ureuëng geupeugah meudeh, nyan susah. Teutapi meunyoe meuganggu ureuëng laén, tawirit lé geutanyoe rayeuk bak miek, na ureuëng hanjeuet geuseumayang meuganggu gob seumayang, gadôh khusyuk gob, nyan huköm meuganggu orang ibadat. Kita beribadat, orang lain juga beribadat. Ngon ibadat geutanyoe meuganggu gob, nyan ibadat geutanyoe nyan dipertanyakan, karena tidak ada ibadah yang dapat mengganggu orang lain. Nah, meunan. Selanjutnya, assalamualaikum. Ya, saya ingin bertanya tentang kehidupan yang sedang saya jalani. Sekarang saya dalam keadaan bangkrut dan jatuh, ya, beudôh lom. Apa solusi yang harus saya lakukan sedangkan saya dalam keadaan terhutang? Saya malu minta kepada saudara-saudara saya dan orang tua saya. Saya malu dan pasti tidak mau membantu. Yang jelas orang itu tak mau bantu, hanya Allah tempat saya mengadu. Apa yang harus saya lakukan? Ka lheueh na jawaban ata droe tanyong, ho kujak lôn bak Allah. Sabab nyang pat geupeugah keudroe geuh, hanya Allah tempat saya mengadu. Ka beutôi, ilôn keuneuk peugah nyan cit. Kiban cara lôn peugét, lôn ka bangkrut, lôn ka jatoh, lôn hana pat beudôh lé, lôn lakée bak syedara, gohlom teuntée geubi, bahkan malée teumé talakée, hana kutupat peugah laén hai Abiya, tok bak Allah nyang jeuet lôn meungadu. Nyan keuh beutôi, bak Allah Taala jeuet meungadu. Mandum tanyoe geuyue meungadu bak Allah. Nyang bék berputus asa, jangan terjebak dengan hal yang salah. Di saat geutanyoe ka bangkrut, adak barangkaban ditawarkan uang dan laba yang sifatnya tidak halal, semoga kita mampu mempertahankan di saat dalam kesusahan. Meunyoe neutanyong apa yang masih saya lakukan, berdoalah, berusahalah sekuat tenaga, Allah Taala akan memberikan pahala jihad kepada geutanyoe. Utang le tamita péng uroe malam, taneuk bayeue utang. Huköm bayeue utang wajéb, bak tamita péng maté geutanyoe. Péng gohlom meurumpok, tanyoe ka maté. Utang nyan teutap payah bayeue. Insya Allah, maté bak nyang mita-mita péng bayeue utang, meunyoe tamita dengan cara nyang haleue, maté tanyoe syahid geubri lé Allah. Nyan lagée nyan. Dan teruslah bersabar. Hareuh hai tasaba lagée nyoe donya, ka lagée nyoe tadong taju pih. Sabar itu memang susah. Bersabar itu memang bukan sesuatu yang mudah. Tetapi kita tidak bersabar, itu sangat bodoh. Kenapa? Kita telah menyia-nyiakan pahala dalam janji Allah, akan Allah Taala berikan pahala yang besar kepada orang bersabar. Hai kamoe inoe meudoa, meunyoe jeuet neupeucaya keu kamoe inoe hidayah, neukirém nan droe neuh Teungku Abang bak WA nyang neukirém peurtanyaan nyoe, thon nan neuh, thon nan droe, thon nan ma, thon nan ayah neuh, nan leungkap, neucok nan droe neuh, neukirém bak nomor HP awak nyoe, di awak nyoe treuk icok nan droe neuh. Watée ibaca Yasin seupôt, imeuseulaweuet-seulaweuet inoe malam, na adik-adik tanyoe inoe hidayah, ramé-ramé inoe awak nyoe hidayah, neukirém nan droe neuh keunoe, eunteuk meunyoe ka neukirém, awak nyoe ipeuleumah nan droe bak lôn, tajok nan, tapeugah bak awak nyoe, tayue kasat keu droe neuh. Beuneubantu lé Allah Taala ngon beureukat Yasin, ngon beureukat beuet Quran beungoh, ngon beureukat awak nyoe ibadat inoe hidayah, ngon beureukat seulaweuet-seulaweuet nyang ibaca inoe hidayah. Semoga Allah Taala memberi jalan yang terbaik kepada droeneuh, beugeubri keusabaran lé Allah, beugeupeuistiqamah droe lé Allah Taala bak neumita harta nyang haleue untuk bangkit kembali dan membayar hutang seulama droeneuh mantong dalam utang, beugeupeubagoe lé Allah Taala geubri peukeurjaan nyang gét untuk neubayeue utang. Meunyoe neupeucaya kamoe inoe, keu jeuet kamoe, hai peue kamoe bantu laén hana cara. Ilôn nyang na mampu lôn, lôn pakat aneuk miet nyoe ramé-ramé untuk meudoa kepada siapa saja beuneubri keubajikan, keumudahan, perjalanan nyang baik lé Allah, beuneubuka jalan keuluar lé Allah. Meunyoe ka na nan, nyoe sama dengan jeuet tayue niet khusus. Nyan Teungku meunyoe neutanyong bak lôn, apa yang harus saya lakukan, bagaimana solusi menurut Abiya? Yang pertama, terus neuusaha. Yang kedua, neusaba, mengadulah bak Allah Taala. Hanya Allah Taala yang mampu. Meunyoe tapeugah hana mungkin, lôn utang le that, bang, sigohlom droeneuh kaya lagée kaya barokon, lagée nyoe ka gasien teulom. Nyang peukaya droeneuh awai Allah, nyang peugasien droeneuh uroe nyoe Allah. Adakah Allah tidak bisa memberikan kekayaan kepadamu seperti yang dulu-dulu? Insya Allah, Allah lebih bisa. Karena mandum ata nyan bak Allah. Tanyoe sigohlom kaya, gasien teuh. Nyang peukaya tanyoe soe? Allah. Uroe nyoe ka gasien teuh. Soe peugasien? Allah cit. Mangkiban cara ngon kaya lom, lakée lom bak Allah. Ha, geubri lom, meunyoe tanyoe hana salah langkah. Ha, kadang na salah-salah tapeureukeuen, pat-pat lé salah. Ha, beurtobatlah. Kadang na jakeuet nyang hana tabayeue, ha, mita péng untuk jak bayeue jakeuet ju ilée. Utang-utang laén bayeue, sabab na utang ngon Allah, na utang deungon makhluk. Nyang terakhir, lôn neuk tanyong, Abiya, peue keuh bateue meunyoe tanyoe taseumbahyang, taikot imum. Gara-gara ureuëng di sampéng tanyoe hana ipakée kupiah, peunutôp ulée, hana meurumpok pahala jamaah. Mohon penjelasan, Abiya. Sang mi hana salah lôn, na lôn deungoe peungajian nyang neupeugah nyoe peutanyaan nyoe na salah saboh reukaman video daripada peungajian Allahyarham, Allahummaghfir lahu warhamhu, Abu di Keuneuré watée nyan. Abu na sambot di Bagok, na peungajian umum, peungajian Tastafi watée nyan, Abu sambot, ilôn lôn kalon bak video. Nyoe na peutanyaan, tanyoe taseumayang jamaah. Ha. Di antara nyang hadir bak jamaah, na sidroe ureuëng dalam jamaah nyoe hana geupakée kupiah. Nyang jeuet keu peutanyaan, na jamaah di sampéng tanyoe hana geupakée kupiah, hana geutôb ulée. Ék meurumpok pahala jamaah ataupun ék sah taikot seumayang nyan seucara beurjamaah? Watée nyan neujaweueb lé Abu nyang lôn deungoe dan video nyan mantong na, meunyoe neuseutôt mantong na, tapi lôn nyoe hana kujeuet jaweueb paih-paih that. Ha. Payah taseutôt ilée huköm tôb ulée. Membuka kepala dalam salat hukumnya makruh. Berarti beribadat dalam keadaan makruh hana pahala. Di saat hana pahala karena tanyoe tapeubuet-buet makruh hana geubri pahala lé Allah, berarti ék bateue jamaah, peue bak hana tatôb ulée nyan tok hana geupeuseumpurna pahala. Ini perlu dikaji ulang. Dan insya Allah, hai lôn sendiri nyoe teungoh, ha, han tajeuet peusalah teungku nyang peugah nyan Abu, Abu kadang na geureumpok matan kitab, itanyoe gohlom habéh tabeuet droe bagai nyan beuet. Ha, taci pareksa balek dan insya Allah lôn ci mita ilée nyan. Ha, taci tanyong meunyoe droen toe ngon dayah Cot Trueng, Nyoe neutanyong laju bak lajnah dayah Ayah Cot Trueng. Lajnah Bahsul Masail na bak media. Neutuléh Lajnah Bahsul Masail Dayah Darul Ma'arif ataupun Lajnah Bahsul Masail Cot Trueng. Nyoe iteubiet ju logo ubé raya. Nyan inan neutiek peutanyaan droeneuh. Lagée neutanyong nyoe meunan neutiek, insya Allah ureuëng nyan sép kitab. Kitab na, dumpeue na inan, nyang ureuëng nyan Ma'had Ali, na gurée-gurée dum nyang kaji. Eunteuk geubri jawaban. Adakala neutanyong bak lajnah MUDI pih jeuet. Meuinoe lajnah tanyoe inoe gohlom na ureuëng nyang gong nyawa nyan mantong ibuet ikra. Gohlom na lajnah, peue nyang na keumah inoe. Nah, mantong barô-barô inoe tanyoe. Nam deh jeuet tapareksa, teukeudi tapareksa han sép kitab teuh. Bak lajnah MUDI pih jeuet. Adakala neujok peutanyaan droeneuh bak lajnah dayah Blang Blah deh pih jeuet. Na gurée tanyoe dayah Blang Blah deh ataupun bak lajnah dayah Lhok Nibong. Adakala neujok peutanyaan, ha, nyoe hana meucih malam nyoe, hana meucih peutanyaan nyoe. Teukeudi na peutanyaan peureulée dadakan, tanyoe taneuk jak mita kitab hana tateupat, taneuk mita gurée jiôh, taneuk jak teumanyong takot-takot han sép watée teuh, Nyan neutanyong laju kiban peutanyaan, nyang penting beujeulaih peutanyaan. Beugeuteu'oh baca lé ureuëng nyoe, beugeuteu'oh muphom. Neutanyong bak lajnah Kuta Krueng pih jeuet. Lajnah Bahsul Masail Darul Munawwarah. Ha, meunan cit bak lajnah dayah Ayah di Caleue, dayah raya-raya. Nyan ureuëng nyan kitab sép, gurée nyang meulimpah jai, ureuëng lom kitab dum. Itanyoe barô teungoh tareuncana. Na meudeh jeuet tamita, tabuka kitab-kitab fiqah teuntang bab seumayang jamaah. Ha, teuma nyang kana kadang na i dalam bak meutuléh lam kitab, ilôn hana kureumpok ngieng sehingga hana lôn jeuet jaweueb. Meunyoe jawaban, tacok jawaban nyang neupeugah lé Ketua MPU nyang na di Aceh Timu, yaitu almarhum Allahummaghfir lahu Abu Keuniré, neupeugah lé Abu han sah. Nyan, keu nyan teukeujot ureuëng tu. Tapi Abu nyan geupeugah di ateueh fakta ilmu. Adakah Abu neupeugah nyoe neuneuk peuteurtib? Ha, sehingga neuneuk peubrat? Hana sempat tateumanyong. Ha, jadi untuk leubeh jeulaih, nyang beutôi malam nyoe tajaweueb kiban. Meunyoe tajak seumayang jamaah, bék tapeubuet buet nyang jeuet keu dawa gob. Ha, tanyoe ureueng agam pakai lah kupiah. Ka hana kupiah beutôi, pakai topi-topi pet, tapi bèk ata cucu ukeue. Ha, tatong sujud teumeuteuet han trok talak. Ha? Ha, meunan lah kira-kira. Wallah.